La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. Aleluya. La sangre de Jesús tiene poder. Oh, aleluya, aleluya. Qampa sutikiman kachun gloria. Qampa sutikiman kachun gloria. Gloria, aleluya, aleluya. Musuqyaykachi kawsaynillayta almaytam qumuyki sunquytam qumuyki musuqyaykachi kawsaynillayta. Huktawan niy qammi kanki unanchawaqni. Makikiwanpunim ruwawarqanki. Qammi taytay, qammi kanki unanchawaqni. Makikiwanpuni rurawarqanki. Almaytam qumuyki, sunquytam qumuyki, musuqyaykachi kawsaynillayta. Almaytam qumuyki, sunquytam qumuyki, papay. Musuqyaykachi kawsaynillayta. Hamuykim qamman, hamuykim qamman, tukuy sunquywan. Qammantam munani, qammantam munani, kuyakuyniykita. Hamuykim qamman, hamuykim qamman, qammi quwanki. Hamuchun ñuqaman, hamuchun ñuqaman, chuya espirituyki. Ni waqaytam munani, waqaytam munani, kusikuymanta. Kuyaykim taytay, kuyaykim Señor. Hamuykim qamman, hamuykim qanman tukuy sunquywan qanmanta munani qanmanta munani kuyakuyniykita hamuykim qanman. Aleluya. Hamuyki qanmanmi, papay. Chuya espirituykita huway. Hamuchun ñuqaman chuya espíritu. Waqayta munani, waqayta munani, kusikuymanta kuyaykim taytay, kuyaykim Señor. Kuyaykim taytay. Aleluya. Cristom kawsan. Cristom kawsan. Gracias, Taytallay. Gracias, Señorllay. Aleluya. Dios Taytaman kachun gloria kuyasqay wawqi panillaykuna. Amén. Sapakamatam kunan tuta rimakaykamuykichik kuyasqay wawqi panillaykuna. Chaynallataq rimakuykunchik Diospa siervan michiwaqninchik Esther Castillo Galindo, Diospa siervan. Chaynallataq rimakuykunchik wawqi paninchikkuna. Amén. Facebook nintakama qawakamuwaqninchikkunata. Aleluya. Haykam rimakuykunchik kusisqa wawqi paniykuna. Aleluya. Victoriapim kachkanchik. Jesucristom ñuqanchikwan kachkan. Takiykusun huk kuruta wawqi panillaykuna, wawqinchik Marcelo Gosme Dios Taytapaq qillqanta ñawinchaykunanpaq. Sutinman kachun gloria, aleluya. Takisunchik kuruta wawqi paniykuna. Qhaway Diospa unanchasqanta chay kuruwan takisunchik. Qhaway Diospa unanchasqanta. Qhaway Diospa unanchasqanta. Kay pacha naq pacha lamar huchakuna. Qhaway Diospa unanchasqanta. Kay pacha naq pacha lamar huchakuna. Qhaway Diospa unanchasqanta. Qhaway Diospa unanchasqanta. Qhaway Diospa unanchasqanta. Kay pacha naq pacha lamar huchakuna. Qhaway Diospa unanchasqanta. Kay pacha naq pacha lamar Qhaway Diospa unanchasqanta. Qhaway Diospa unanchasqanta. Qhaway Diospa unanchasqanta. Kay pacha naq pacha lamar huchakuna. Qhaway Diospa unanchasqanta. Kay pacha naq pacha lamar huchakuna. Mana allinqaña masyasqaña. Mana allinqaña masyasqaña. Jesusmi vencieron huk cruzpi wañuykuspa. Mana allinqaña masyasqaña. Jesusmi vencieron huk cruzpi. Aleluya. Takisun. Qhaway. Qhaway Diospa unanchasqanta. Qhaway Diospa unanchasqanta. Kay pacha naq pacha lamar huchakuna. Qhaway Diospa unanchasqanta. Kay pacha naq pacha lamar huchakuna. Qhaway Diospa unanchasqanta. Jesuswanñam ñuqa richkani. Jesuswanñam ñuqa richkani. Sasachakuykunata. Aleluya. Sasachakuykunata vencerispay. Aleluya. Jesuswanñam ñuqanchik richkanchik. Sasachakuykunata masya masyarispay Jesuswanñam ñuqa richkani. Sasachakuykunata masya masyarispay Jesuswanñam ñuqa richkani. Jesuswanñam ñuqa richkani. Jesuswanñam ñuqa richkani. Sasachakuykunata masya masyarispay Jesuswanñam ñuqa richkani. Sasachakuykunata masya masyarispay Jesuswanñam ñuqa richkani. Sutinman kachun gloria. Aleluya. Sasachakuykunata masya masyarispa wawqi paniykuna nin chay coro wawqi paniykuna. Chaynaqa ñuqanchikmi masya masyachkanchik mana allinkunata. Aleluya. Kunan wawqi paniykuna ñuqanchikwan wawqinchik Marcelino Gosme Dios Taytapa qillqanta ñawinchaykachiwasunchik. Amén. Caballerokunam kay Diospa sumaq servicionta apachkaniku wawqi paniykuna. Kunan tuta. Amén. Wawqinchik Marcelino. Amén. Wawqi panillaykuna, kunan tardipi kay horaspi taytanchik hatunpi samichawasunchik wawqikuna. Amén, gloria a Dios. Wawqikuna panikuna, ñuqapa kunan hatun bendición kay ñawpaqniykichikpi sayaykuy. Kuska ñuqawan kuska ñawinchaykusunchik kay Tayta Diospa qillqanta. Te invitamusaykichik el Isaías 43. Qillqapi wawqikuna panikuna maskaykuychik. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Yupaychastin wawqi pani. Aleluya. Kay chaynaqa wawqikuna panikuna Tayta Diospa chuya qillqanta Dios Yaya, Dios Churi, Espíritu Santopa sutinpi kaynata nin Taytanchikpa qillqan. Jacobpa miraynin Israel llaqta unanchasqankim Tayta Diosmi kaynata nisunki. Ama manchakuychu, ñuqa libramurqayki, sutikimanta qayamurqayki, qamqa ñuqapaq kanki. Yakuta rispaykipas qanwanmi kasaq. Mayuta chimpastikipas manam apasunkichu. Nina ukunta pasaptikipas manam rupasunkichu. Linwachkaq ninapas manam kañasunkichu. Ñuqaqa salvaqniki Tayta Diosmi kani. Israelpa chuya Diosninmi kani. Rantikipi Egipto nacionta pagarqani. Rantikipim Etiopía nacionkunawan Siba nacionta quykurqani. Qamqa allinpaqmi qawayki, ancha kuyasqaymi kanki. Rantikipi runakunata pagarqani. Vidaykirayku nacionkunata hurqurqani. Ama manchakuychu, ñuqam qanwan kachkani. Ñuqam intipa qispimunan lawmanta hinaspa intipa siqaykunan lawmanta lliw miraynikikunata huñumusaq. Norte lawmanta kamachimusaq. paykunata kutichimuy nispa. Sur lawmanta kamachisaq ama paykunata harkakuychu nispa. Qaritapas, warmitapas, churinkunata, tukuy imastinmanta pusamuy nispa. Sutinwan sutinchasqakunata hatunchasaq kananpaq. Unanchasqaykunata ñuqapaqña kananpaq. Ruwasqay runakunata pusamusaq nispa. Ñawiyuq kachkaspa ama qawakuq llaqtatan hurqumuychik. Rinriyuq kachkaspa mana uyarikuq llaqtata hurqumuychik. Llapan nacionkunata lliw llaqtakuna huñunakumuychik. Mayunta paykunamanta paykunata willakurqa maykunata ñawpaq kaykunamanta kunan willakamurqa. Chiqap rimaq kasqankumanta testigukunata pusamuchun. Chaynapi uyarispanku chiqapmi kasqan ninankupaq. Kaykamalla Taytanchikpa palabran, wawqikuna, panikuna. Gracias, Taytallay, kay horas, kay hatun kay palabraykimanta, Taytay. Kunan tutaya kay palabrayki hatunchasqa kachun, Taytay, kikikipuni, Taytay. Bendicionnikita kay wasikipi chaqchurimuy. Tarikuniku kaypi, Taytay, wawaykikuna. Qanmanmi amuniku maymanraq riymanku, Taytay, palabraykiwan puntaman pusawanaykikupaq, yachachiwanaykupaq kay hatun yachachikuy wasikipi, Taytallay. Llapallayku, Taytay, bendiciwayku, sirvayku este castillotapas, Taytay, bendici. Payman necesidadninman hina yanapay, Taytay. Puntaman kay palabrayki hinalla wicharinanpaq, Dios Taytallay. Hatunpi qhawarimuwayku kunan, Taytay. Chaynallataq, Taytay, bendici kunan tutapi. Himno apamuqta, testimonio apamuqta, coro apamuqta, Taytallay. Kay palabraykiya, Taytay, puntaman wichirichun. Taytay, huk llaqtakunaman manaraqpas chayachkanraqchu. Chayachun kay palabrayki, Taytay. Gracias, Taytallay, gracias qumuyki kay horas, Taytay, kay hatunchakuyniykimanta. Gracias, Señor. Aleluya. Amén. Gloria a Dios. Wawqi pani, ñuqa kaykamalla puntaman wawqinchik Humberto. Yupaychasqa kachun kawsaq Diosninchik, wawqi paniykuna. Haykataq kusisqa? Kusisqachu wawqi paniyaykuna? Sasachakuykunapi kusikunanchik. Gloriata qunanchik Dios Taytaman. Amén. Takisunchik huk kuruta wawqi paniykuna tukuy sunquwan. Amén. Wawqinchik, aleluya. Andrés Montes. Paypas Dios Taytaman takiykunqa. Himnokunawan wawqi paniyaykuna. Yupaychasqa kachun Diosninchik. Takisunchik chay kuruwan, gloria a Dios. Chuya Espíritu, amén. Uraykamuy, amén. Chay kuruwan takisunchik wawqi paniykuna. Aleluya. Gracias, Taytallay. Gracias, Señorllay. Gloria a Dios. Chuya Espíritu, atiywan uramuy, atiynikiwan ya juntaykullawayku. Chuya Espíritu, atiywan uramuy, atiynikiwan ya juntaykullawayku. Diospa hamunanta suyallachkaniña, Diospa hamunanta. Chuyancha. Akllasqa kaqkunaqa huqarisqam kanqaku. Hanayman, hanayman, manam uraymanchu taytaypa kasqanman, mana kutimuqña, taytaypa kasqanman, mana kutimuqña. Chuya Espíritu. Taki, taki. Uyarikuchun. Gloria a Dios. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atiynikiwanya, huntaykullawayku. Diospa hamunanta suyayachkaniña, Diospa hamunanta Chuyanchasqa kaqkunaqa huqarisqam kanqaku. Hanayman, hanayman, manam uraymanchu taytaypa. Aleluya. Taytaypa kasqanman mana kutimuqña. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atiynikiwanya, huntaykullawayku. Chuya Espíritu, Chuya Espíritu, hamuy atiynikiwan bautizawayku. Diospa hamunanta suyayachkaniña, Diospa hamunanta suyayachkaniña. Chuyanchasqa kaqkunaqa huqarisqam kanqaku. Hanayman, hanayman, mana uraymanchu taytaypa kasqanman. Taytaypa kasqanman mana kutimuqña. Bajamuchkaña, bajamuchkaña, bajamuchkañam Diospa atiynin, llaqtan mañakuptinqa. Oh, gloria. Bajamuchkañam, taki. Bajamuchkaña, bajamuchkaña, bajamuchkañam Diospa atiynin, llaqtan mañakuptinqa. Munasqanta ruwanqa. Bajamuchkañam Diospa atiynin, bajamuchkaña, bajamuchkaña, bajamuchkañam Diospa atiynin, llaqtan mañakuptinqa. Munasqanta ruwanqa. Bajamuchkañam Diospa atiynin. Hamurqani Atiy maskaqmi. Hamurqani atiy maskaqmi. Taytay huntaway atiynikiwan. Taytay huntaway atiynikiwan. Hamurqani atiy maskaqmi. Ani atiy maskaqmi. Taytay huntaway atiynikiwan. Taytay huntaway atiynikiwan. Hamurqani atiy maskaqmi. Hamurqani atiy maskaqmi. Taytay huntaway. Uyarikuchun, Chuya Espíritu muyurichun. Huktawan. Hamurqani atiy maskaqmi. Hamurqani atiy maskaqmi. Taytay huntaway. Taytay huntaway atiynikiwan. Huntaway atiynikiwan. Huntaway atiynikiwan. Dios Taytallay. Huntaway atiynikiwan. Huntaway atiynikiwan. Huntaway atiynikiwan Dios Taytallay. Hamurqani atiy maskaqmi. Hamurqani atiy maskaqmi. Taytay huntaway atiynikiwan. Taytay huntaway atiynikiwan. Taytay huntaway atiynikiwan. Taytay huntaway atiynikiwan. Aleluya. Aleluya ni. Aleluya ni. Aleluya, aleluya. Wawqi panikuna sumaqmi Diosman taki. Chaypas sunqumanta takispa. Simimanta hawallaman takispaqa. Aleluya. Mana allinchu wawqi paniykuna. Chaynaqa tiyaykusun wawqi paniyaykuna. Llapanchik mascarillanchik churaykusunchik wawqi paniyaykuna. Manam pipas kanmanchu mana mascarillayuqqa. Amén. Gloria al Señor. Cumplishkanchiraq chay protocolo nisqankuta wawqi paniyaykuna. Amén. Aleluya. Wawqinchik Andrés Montes Diosman himnokunata takiykunqa. Amén, gloria al Señor, aleluya. Dios taytanchik, kuyasqay wawqi paniykuna, bendisunkichik sapakamata, gloria al Señor. Chaynallataq, gloria a Dios, aleluya. Bendisunkichiktaq kay redes sociales qhawakamuqkunata, gloria al Señor, aleluya. Lliw llapallan kichwa rimaqkunata, gloria al Señor, aleluya. Dios taytanchik bendicichun, gloria al Señor. Chaynallataq sirvanchik Esther Castillo, gloria al Señor. Lliw kay redes sociales qhawakamuq michiqkunatapas, gloria al Señor, aleluya. Amén, gloria a Dios, aleluya. Mana ñuqa merecinichu, qampa puntaykichikpi sayaykuyta, gloria a Dios. Kay tarde, Dios taytanchik bendeciykuwan ñawpaqnikichikpi sayaykunaypaq, gloria a Dios, aleluya. Entonces chaynaqa, gloria al Señor, takiykusunchik. Taytanchikpa chuya takinkunata, gloria al Señor. Himno 17, gloria al Señor. Himno 17, himnota, gloria al Señor, aleluya. Amén, gloria a Dios, aleluya. Gloria al Señor. Amén, gloria a Dios. Lliwninchik takisunchik, gloria al Señor. Amén. Huchayuq hamukuy Jesusman, wiñay kusitam tarinki. Utqamuy, utqamuy kikinman, sumaq salvaqtam chaskinki. Hamukuy, hamukuy, Jesusmi qayachkasunki. Hamukuy, hamukuy, Jesusmi salvayasunki. Huchawan intusqan kachkanki, maskay almayki salvaqta. Kuyakuq Jesustam tarinki, paymi qusunki kawsayta. Hamukuy, hamukuy, Jesusmi qayachkasunki. Hamukuy, hamukuy, Jesusmi salvayasunki. Huchaman kutiriq wawqillay, kaypim kallachkan taytayki. Paypuni kuyaywan nisunki, chaskikusqayki hamuway. Hamukuy, hamukuy, Jesusmi sayachkasunki. Hamukuy, hamukuy, Jesusmi salvayasunki. Huchaman kutiriq wawqillay, kaypim kallachkan taytayki. Paypuni kuyay. Munasqayki hamuway. Hamukuy, hamukuy, Jesusmi qayachkasunki. Hamukuy, hamukuy, Jesusmi salvayasunki. Gloria Señor, aleluya. Gloria a Dios. Chaynallataq hina chimpallanta, gloria al Señor. 18-ta, gloria a Dios. Himno 18, gloria a Dios. Amén, gloria al Señor. Amén, gloria a Dios. Aleluya. Amén. Takisunchik, gloria al Señor. Llakisqa sunquyuq chimpamuy, uyariy Diospa nisqanta. Huchapa ñitisqan hamukuy, yachanki paypa nisqanta. Hamukuy, hamukuy, samaytam qusunki qamman. Hamukuy, hamukuy, kawsaytam tarinki Jesuswan, Jesuswan. Ninapas hitasqan kachkanki, huchapi kasqaykirayku. Diosmanta wischusqan kachkanki, supaywan kasqaykirayku. Hamukuy, hamukuy, samaytam qusunki qamman. Hamukuy, hamukuy, kawsaytam tarinki Jesuswan, Jesuswan. Jesuspa chaqchusqan yawarmi mayllanqa sunqullaykita. Wañuspa pampasqa kasqanmi pampanqa huchallaykita. Hamukuy, hamukuy, samaytam qusunki qamman. Hamukuy, hamukuy, kawsaytam tarinki Jesuswan, Jesuswan. Iñispa Jesusman chimpamuy, manaña manchakuspa. Huchantin sunquyuq asuykuy, cruzninta qhawariykuspa. Hamukuy, hamukuy, samaytam qusunki qamman. Hamukuy, hamukuy, kawsaytam tarinki Jesuswan, Jesuswan. Iñispa Jesusman chimpamuy, manaña manchakuspa. Huchantin sunquyuq asuykuy, cruzninta qhawariykuspa. Hamukuy, hamukuy, samaytam qusunki qamman. Hamukuy, hamukuy, kawsaytam tarinki Jesuswan, Jesuswan. Gloria al Señor, aleluya. Gloria al Señor. Amén, gloria a Dios. Kaykama ñuqawan hermanonchik Humberto ñawpaqman apawasunchik. Gloria al Señor, aleluya. Haykam yupaychanchik wawqi paniykuna Dios taytanchikta. Amén. Yupaychanchik kawsaq Diosninchikta wawqi paniyaykuna. Aleluya. Rimakuykunchik huktawan Diospa siervan. Amén. Michiwaqninchik Dios taytapa siervan Esther Castillo. Ñuqanchikwan wawqi paniyaykuna sayriykusunchik. Aleluya. Takiykusun huk kuruta. testimonio uyarikunanchikpaq wawqi panillaykuna. Amén. Gloria a Dios. Yupaychasqa kachun Diosninchik. Huk kurum kan wawqi panillaykuna. Aleluya. Karqan huk runa sutiyuq chay coro. Amén. Takiykusunchik. Yupaychasqa kachun Diosninchik. Aleluya. Karqam huk runa vidayan quykuq qamrayku. Karqam huk runa vidallan quykuq qamrayku. Calvario cruzpi yawarnillanta chaqchurqa. Calvario cruzpi yawarnillanta chaqchurqa. Karqam huk runa vidallan quykuq qamrayku. Karqam huk runa vidallan quykuq qamrayku. Calvario cruzpi yawarnillanta chaqchurqa. Calvario cruzpi yawarnillanta chaqchurqa. Maskaykuy, maskaykuy, tariruspaqa ama suyaychu hapiykuy. Tariruspaqa ama suyaychu qatikuy. Jesusmi sutin runa masilla yachayña. Jesusmi sutin runa masilla yachayña. Pay sapallanmi salvallasunki iñikuy. Iñikuy. Pay sapallanmi salvallasunki iñikuy. Karqam huk runa vidallan quykuq qamrayku. Karqam huk runa vidallan quykuq qamrayku. Calvario cruzpim yawarnillanta chaqchurqa. Calvario cruzpim yawarnillanta chaqchurqa. Coro. Maskaykuy, aleluya, maskaykuy. Tariruspaqa ama suyaychu qatikuy. Tariruspaqa ama suyaychu qatikuy. Jesusmi sutin runa masillay yachayña. Jesusmi sutin runa masillay yachayña. Pay sapallanmi salvallasunki iñikuy. Pay sapallanmi salvallasunki iñikuy. Maskaykuy, maskaykuy. Tariruspaqa ama suyaychu qati. Qatikuy Cristota. Tariruspaqa ama suyaychu qatikuy. Aleluya. Haykam qatikuchkanchikna Cristota wawqi-paniykuna. Amén. Tiyaykusun wawqi-paniykuna. Hinaspaya uyarikusunchik wawqinchik Pío Quispe. Amén. Willaykuwasunchik imaynam karqa. Amén. Kawsaynin wawqi-panillaykuna mana Cristota riqsichkaspa. Imaynam kunan Cristopi kawsakun. Paymi kachkan doctrinapi wawqi-paniykuna. Aleluya. Wawqinchik Pío Quispe pasaykamunqa. Aleluya, gloria al Señor, bendito Dios. Wawqiykuna, paniykuna, hanaq pacha Tayta Diospa chuya sutinpi cada unuta saludakamuykichik. Amén, gloria al Señor. Bendito Dios, maravilloso Señor. Kananya wawqiy pani testimonioyta willaykamusaykichik. Ñuqapas kay doctrinapi kachkani. Kanan imaynam ñuqa puntata purirani. Kanan imaynam kachkani. Gloria al Señor, aleluya, bendito Dios. Wawqiy pani ñuqa kachkani distrito de Paucará, provincia de Acobamba, departamento de Huancavelica. Chay uchuy llaqtachamanta, Pawkaray llaqtamanta, kaypi achka kachkanchik. Wakinnikichik riqsiwankichik, wakinnikichik manaraq. Gloria al Señor, aleluya. Bendito Dios. Kananyá wawqiy paniy willaykamusaykichik testimonioyta. Imayna ñuqa purirqani mana Tayta Diosmanta karunchakuruspa. Gloria al Señor, aleluya, santo. Wawqiy paniy ñuqa a los 9 años o aproximadamente 9 o 8 años ñuqa riqsirani Tayta Diospa palabranta. Papayni chayna watachayuq kachkaptiy Tayta Diosta riqsirura. Hinaspan paykuna Tayta Diosta servikura. Hinaspan mamayni rimapayawaq Tayta Diosmanta. Chay uñaypiqa, uchuyaypiqa hasta 12, 13 años kama allinta Tayta Diospan urqukunaman rispayku ayunota ruwaspa chaykunapi ayunaspayku Tayta Diosta servikuraniku. Pero chaymanta masta adolescentiman chayani. Hinaspayqa wak llaqtaykupi cada killa, cada wata fiestakuna hamun. Chaykunamanna amiguta riqsinakurniku amigukunawan hinaspayqa fiestakunapina purispa. Lliw ima fiestakunapi imapas chaypi kara caballoykuna imapas chaykunawan purispay tomaspa ayvinin kutiyku kani las 3 de la mañana, la 1 de la mañana wasiyman. Y mamayni ayvinin rimapayawaq, hijo, manachu yuyarinki Tayta Diospa wasinman akuchik nispa, pero sunquy totalta rumiyarura. Manana ayvinin complementario mamayni niwatin payta kasukuspa riq kani, pero mananam chiqaptanachu Tayta Diosta wasinta rispapas puñuqlla riq kani. Gloria al Señor, aleluya. Bendito Dios santo. Chayna purichkaspaymi wawqiy paniy kay Limaman pasakamurqaniku. Kay Limapimanta ñuqa mana kaypi kay permanente kanaypaqchu kutinallaypaq. Huknin mayor churiy pasamura kaypi hinaspa kaypi costumbrakurura hinaptin. Paykuna paypa rimapayaspay pay kutichinayrayku, hinaptin mana pay kutikuyta munarachu. Y chaynapi ñuqayku kaypi quedaruraniku. Hinaspayku kaypi esposaypiwanna, hinaspayku kaypi maskarqaniku. Mayman mana congregakuyta atiranikuchu. Hinaspayku huk wawqinchik kachkan Ayacucho, kay San Pedropi, paypa wasinpi, bien mañakuraniku, hina paisanuntin, achka chaypi mañakuraniku, hinaspayku chaypi Tayta Diosta yupaychaq kaniku. Pero chay wawqinchik alcharuniku chay salanta sumaqta naruniku, hinaspayku chaypi allin Tayta Diosta mañakuchkaptiyku, como poco tiempollamanta kanan lluqsikunkichikna nispan manana munawankuchu, hinaptin ñataq alquilaranikuraq waka San Pedro waka comisario uranpi segundo pisopi. Chaypi ñataq Tayta Diosta serviyta qallaykuniku. Mana chaypipas permitiwankuchu. Chaypipas niwanku bullatam ruwan, vecinokuna quejakuyta qallaykun, ni mayman manana riyta atiranikuchu. Chaynapiqa ya lliwna cada uno wartuykupina wasiykupina hinaspaqa manana Tayta Diosmanta ñuqapas karunchakunina. Hinaspa kay Limapipas kay Vitartikunapi partido hina paisanokuna hina kanankamapas hinalla siguinku y chaykunaman rispa tomaspa machakuspay kutiykamuq kani las 3 de la mañana, ahí viene achikamuq kani, hay veces esposay llakisqa. Chayna purichkaspay wawqiy paniy tomastin, hay veces mi hermanoykuna niwan mayorni haykapkama kayna tomanki nispan. Pero hay veces niq kani mananam tomasaqchu. Pero semanalla chaymantaqa hinalla hinalla tomakuq kani. Hay veces esposaymantapas trabajoypi negocioypi qullqita wakillanta quykuspa wakintaqa guardakuq kani domingonpaq. Chaypi upallalla apaspay chaypi tomamuspa hay veces peleaspa mana allin kay licorwan mana allin kaynawan wawqiy paniy mana ñuqapa allinchu viday kara. Chayna purichkaspay kuyasqay wawqiy paniykuna kay obraman mediante primoytakama ñuqa kay obraman chayamurani. Bendito Dios. Hermano primo Alejandro, pay rimapayaykuwara. Paypas manam burlakuqmi ahí Tayta Diosmanta. Pero huk punchaw pay riqsirusqa kay chuya wasita, kay chuya llaqtata, Tayta Diospa wasinta, hinaspan pay kay wasiman chayaykamuspan huk volteraniku cada viernes riq kaniku kay kawidita pelotaman pelota pukllaq. Chaypi pay hamusqa pantaluyuqna. Hinaspan chaymanta puntata pasaptiyku pay rimapayaykuwan. Primo, ñuqaqa kananqa Tayta Diosmanam richkani, hakuchik niwan. Maymantaq richkanki nini. Kay San Paulopim kachkan kichwa rimaypi suma sumaq hakusqa. Manam interesawannachu kananqa kay mundo, mananam pelotapas interesawanchu, última vezmi kunan hamuruni primo niwan. Y haykapta risunchik nini, martesta seguro hakuchik niwan. Ya, ya primito nispay, ya chay pensamientona ñuqa kachkani. Hinaspa chaypi bañakuruni lliw, hinaspa lliw tuna suyachkani, primoy qispiramun pasamuniku. Kay Sipunilla, Sipullini segundo pisollamanraq chaypi qispiykuptiy mana nunca ni pi ñuqata verdad que abrazaykuwaqchu. Chaypi no sé, mayqan hermanonchikcha kara punkupi sayasqa hinaspa pay abrazaykuwan. Dios le bendiga, hermano, Tayta Dios pusaramusunki niwan. Qispiykuniñataq altoman huknin hermananchik saludaykuwan con palabra dulce. Chaypi puntamanraq pasaykarachiwan. Hinaptin, pero saqraqa niwan, manam atinkichu kaypiqa nispan. Manam atinkichu. Lluqsiruy niwan. Pero nichkani tiyachkani wasay entero cuerpoyta suday, una vez sudakuchkani. Pero mañakuchkani chaypi siervanchik Esther Castillo predicayta qallaykamun. Y chaypi examinakuyta qallaykuni, kaypi en verdad Tayta Diosqa kawsasqa nispay. Chaypi waqayta qallaykuni, kusikuni Tayta Dioswan kusisqa kutiruni. Esposayta rimapayani. Esposaypas kaychallamanta minifaldayuq pay puriq. Chay uchuychalla azul Salmos Biblia apakusqalla. Ahí viene complementario huk obraman pay riq. Pero ahí viene semanapi huk vezllata chaynalla. Chayna kachkaspaykum, chayna purichkaniku, chayna kachkaspay, verdad que Tayta Diospa kay wasinta riqsiramuspay. Pero kaymantapas Tayta Dios ñuqata hurquruwara. Pero señorayta kayman chayarachimuptiyna, kaypi pay kachkaptiyna, chayna kachkaspay, chayna purichkaspay ñataq kasan kutirimuni, esposay siempre waqaspan ayunoman pay pasakamuq, hinaspan pay rimapayawaq, haykapkamam kayna purinki, ñuqata chayarachiwanki Tayta Dios wasinmi raspaykichu kasqanllata qam duruyarunki nispan. Total duro sunqu sunquy churakurura. Y chayna purichkaspay wawqiy paniy, gloria al Señor, kay unquykuna chayaramuwara, chayaramuwaranchik lliwman. Y chaypim ñuqa, verdad que huk experienciata Tayta Dioswan wasiypi mana ñuqa yachakuranichu wasiypi culto familiar apakunanta. Kanan kay cuarentena qallaykurura chaypim Tayta Diosta verdad maskayta qallaykuraniku. Wañuy hamukura hinaptin hermanoypas kayna visitamuwaqkunapas nichkan. Kay wañuyqa chay naruwasunchik hinaptinqa mananam chayqa sipichkanpunis nispan. Hinaptinmi wawqiy paniy qallaykuniku Tayta Dios maskayta. Ñuqapas chaypi decidikuni Tayta Diosta perdonaykuway papay nispay. Hinaspay qallaykuniku Tayta Dios servikuyta hina wasipi churiykunawan, masaywan, familiaykunawan, cada uno rimapayanakuspa. Y chaypira ñuqapas verdad cuentata hukuni. Señor, ñuqa wasikiman rirani complementario. Mana chiqaptachu servirayki, Señor. Y kanan kaypi mana ni pi willawaqniyku palabrayki kanchu nispay Tayta Diosta. Hispayku mañakuniku cada sábado ayuno, domingo ayuno. Hinaspayku Tayta Diosta mañakuniku llapan warmaykunapaq huñunakuniku llapachayku hinaspa Tayta Diosta qapariniku lliwchayku. Hinaspayku wawqiy paniy kanankama hinalla siguichkan, almakuna hamuchkan, cambiakurunkuna, almakuna hamunku, huk familia completo cambiakurun. Hinaspan kanan castellanopina kachkan kaypi doctrinapim paykuna kachkan, ñataq kanan hinalla hamuchkan almas nuevas. Hinalla wawqi pani hamuchkan, hinallam siguichkan miércoles, lunes y viernes. Manana ñuqa samay kanchu, manana ñuqapaq tayta kusikuni, papá. Imaynapas ñuqa risaqmi. Ahí vienen tutan trabajani, pero Tayta Diosta nini, Señor, qanpa yanapakuynikiwanqa, Señor, kananmanta, Señor, servikuyta munayki chiqapta, Señor. Mananam, papá, kananmantaqa perdonaykuway, dame la última oportunidad, Señor, nispay Tayta Diosta. Y kananqa llapa churiykunapas, warmi churiykuna, lliwnam Tayta Diospi. Paykunapas, lliwnam chay bosuchankunata chuqarunku, hinaspan kananqa hamuchkan, castellanoman mana quichuata entendinchu, hinaspan castellanoman hamuchkan. Wakinnataq quichuaman hamuchkanikuna. Tayta Diosmi milagrota ruwachkan familiaykunawan. Lliwmi ya rimapayani hinaptinmi risunchikna, bari lliwñam risunchik nispan. Lliw ahí wasin wasin rini visitani, tiyuykunaman visitani, hinaspa tiyuykunata perdonta mañakuni, hinaspa nini rimapayaptin. Ari, sobrino ñuqapas orakuchkani, mañakuchkanim, risunchiknam pusawankim nispan. Paykunapas kusisqa kachkanku, lliw familiakuna kusisqa kachkanku, wasay wawqi pani, puntaman ya risunchik, amaya Tayta Diosta mañakusunchik wawqi pani, estamos últimos tiempos, chayllam testimonio kachkanmi, testimonio hatunmi, testimonio manam tukuy tutapas tukuymanchu ura nawachkanchik, avanzamuchkan, gloria al Señor, kaykamalla. Dios le bendiga a cada uno, mis hermanos. Gloria al Señor, aleluya. Haykam yupaychanchik wawqi panikuna Dios taytanchikta. Amén. Dios taytanchikmi wawqi paniykuna wawqichanchikta, wawqinchikta wiñachichkan. Y sapakamatapas taytanchikmi wiñachiwachkanchik wawqi panikuna. Sayrikusunchik wawqi panillaykuna. Yupaychasunchik kurukunawan Dios taytanchikman. Aleluya, ñam hamuchkanna cena ninchik castellanupi. Mikuy wawqi panillaykuna. Aleluya, tumpachatawan suyaykusunchik. Gloria a Dios. Hatunmi Dios ninchik. Chaynaqa pasaykaramuchun wawqinchik Rubén Palomino. Pay kurukunata takikunqa kunan tuta wawqi paniykuna. Amén. Yupaychasun llapanchik Dios taytata. Aleluya. Prohibidom kachkan upay upaylla kay. Aswan siminchikta kicharispanchik nisunchik taytay yupaychaykim. Hatunmi kanki nisunchik wawqi paniykuna. Ñuqanchikwan wawqinchik Rubén. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Dios taytanchik saminchawasun panikuna. Amén. Amén. Haykan kusisqa kachkanchik panikuna Dios taytanchikpa suma suma wasinpi. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Saludanchik, sirvanchik este Castillo. Panikuna y chaynallataq llapallan kay Facebook ukupi qhawakamuqkunatapas. Amén. Gloria al Señor, aleluya. Y chaynaqa panikuna hatun bendición o privilegio ñuqapa Dios taytanchikman alabaykuy. Amén. Aleluya. Haykamamurqanchik Dios taytanchik alaba panikuna. Haykamurqanchik Dios taytanchik alaba yupaychaq. Aleluya. Siqamamurqanki pani wawqi. Kay tayta wasinta. Gloria al Señor, quizás Tayta Diosmanta necesitaspayki, gloria a Dios, quizás unqusqa kaspayki, o quizás kan problema, gloria al Señor, ñuqa nikiman Tayta Dios alabay tukuy sunquykiwan. Payman entregay tukuy cargaykita, paymi encargakunqa paniykuna. Amén. Gloria a Dios. Huqari makita panay, adora a Dios taytanchikta. Alaba yupaycha, amurqanchik alaba yupaycha. Gracias Señor, aleluya. Aleluya, adora y panay, adora Dios taytanchikta. Yupaycha, yupaycha, sunquwan. Aleluya. Mana uyarikunchu pani, aleluya. Simikita kichari. Aleluya, sunquykiwan alabay Tayta Diosta. Taytay kayqaya viday. Kayqaya taytay kay sunquy. Aleluya. Aleluya. Hamurqani taytayqa alaba. Hamurqani qam yupaycha, Señor, aleluya. Kayqaya kay vida, ni, ni, pani, wawqi. Aleluya, uyarikunchu mañakusqayki. Siente, Tayta Diospa presencianta. Siente, siente, aleluya. Oh, santo. Adoraykim taytay, yupaychaykim. Aleluya. Taytay munaykim sunquywan. Kuyaykim taytay. Aleluya. Kuyaykim papay. Kay sunquywan mamuni kay tuta qanman. Aleluya. Oh, gloria, gloria. Espíritu Santo amuy vidayman ni. Aleluya, ruparichiway. Kawsarichiway taytay. Aleluya. Manam todo el tiempo wañusqa puriyta munanichu taytay. Huk religiosokuna hina, aleluya. Wañusqa papay, aleluya. Qhawayta munayki. Aleluya, munanim. Taytay gloriayki qhawayta. Munanim taytay gloriayki qhawayta. Taytay obrata ruray vidaypi ni. Gloria, gloria. Aleluya. Oh, santo. Quizás mana sunquykipi kanchu chay, aleluya, chay, chay agradecimiento. Pero si qam, aleluya. Tayta Dios salvaykamusunki guardaykuwanchik tukuy unquykunamanta. Aleluya, tukuy wañuykunamanta. Qam manachu niwaq, Señor, gracias. Adorayki, yupaychayki. Hatun Diosmi kanki. Santom kanki, aleluya. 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 Ama manchakuychu, ñuqam qanwan kani. Ama puni llakikuychu, Diosnillaykimi kani. Ama puni llakikuychu, Diosnillaykimi kani. Ama manchakuychu, nitaq hukmanyachu. Ama puni llakikuychu, Diosnillaykimi kani. Ama puni llakikuychu, Diosnillaykimi kani. Kallpanchallasqayki, yanapallasqayki, takyachikusqaykipuni paña makiwan. Takyachikusqaykipuni paña makiwan. Ama manchakuychu, ñuqa hukmanyaychu. Ama puni llakikuychu, Diosnillaykimi kani. Ama puni llakikuychu, Diosnillaykimi kani. Kallpachallasqayki, yanapallasqayki, takyachikusqaykipuni paña makiwan. Takyachikusqaykipuni paña makiwan. Ama manchakuychu, nitaq hukmanyaychu. Ama puni llakikuychu, Diosnillaykimi kani. Ama puni llakikuychu, Diosnillaykimi kani. Kallpanchallasqayki. Taki pani, taki, taki, taki. Ama manchakuychu. Dios tayta nisunki, ama manchakuychu. Ama manchaychu wañuyta. Ama manchaychu imatapas. Ñuqam qanwan kachkani. Mayta riptikipas, chayta riptikipas. Alabay tukuy sunquykiwan. Taki pani, aleluya. Ama manchakuychu, ñuqam qanwan kani. Ama puni llakikuychu, Diosnillaykimi kani. Ama puni llakikuychu, Diosnillaykimi kani. Takyachikusqayki, yanapallasqayki, takyachikusqaykipuni paña makiwan. Takyachikusqaykipuni paña makiwan. Cumplikunña. qusqayki nisqan cumplikunñam, Diospa qusqayki nisqan tukupay punchawpim chaskinki atiyta, tukupay punchawpim chaskinki atiyta, chaskikuy atiyta, chaskikuy atiyta, chaskikuy atiyta, chaskikuy atiyta, cumplikunñam Diospa qusqayki nisqan, cumplikunñam Diospa qusqayki nisqan, tukupay punchawpim chaskinki atiyta, tukupay punchawpim chaskinki atiyta, chaskikuy atiyta, chaskikuy atiyta, chaskikuy atiyta, chaskikuy atiyta, atiy, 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 atiymi Diosmanta hamun, atiy, atiy, atiymi Diosmanta hamun, musyachkaniña Diospa atiyninta, musyachkaniña Diospa atiyninta, chaskikuy, chaskikuy, chaskikuy kunalla, chaskikuy, chaskikuy, chaskikuy kunalla, musyachkaniña Diospa atiyninta, musyachkaniña Diospa atiyninta, cumplikunñam Diospa qusqayki nisqan, cumplikunñam Diospa qusqayki nisqan, tukupay punchawpim chaskinki atiyta, tukupay punchawpim chaskinki atiyta, chaskikuy atiyta, chaskikuy atiyta, chaskikuy atiyta, chaskikuy atiyta, atiy, atiy, Atiymi Diosmanta hamun. Aleluya. Chaski atiyta, pani, chaski. Alabay, alabay, alabay. Yupaychay, yupaychay. Huntachikuy Chuya Espirituwan. Huntachikuy Chuya Espirituwan. Aleluya. Taytay bautizawanmi. Aleluya. Taki, pani, taki, taki. Atiy, atiymi Diosmanta Aleluya, aleluya. Atiy kashan kaypi. Atiy kaypi kashan. Aleluya. Bautizasuyta munayki Tayta Dios. Aleluya. Llapallan, aleluya. Musyachkaniña Diospa atiyninta, musyachkaniña Diospa atiyninta, chaskikuy, chaskikuy, chaskikuy kunallan, chaskikuy, chaskikuy, chaskikuy kunallan, musyachkaniña Diospa atiyninta, musyachkaniña Diospa atiyninta, chaskikuy, chaskikuy, chaskikuy kunallan, chaskikuy, chaskikuy, chaskikuy kunallan, musyachkaniña Diospa atiyninta, musyachkaniña Diospa atiyninta, chaskikuy, chaskikuy, chaskikuy kunallan, chaskikuy, chaskikuy, chaskikuy kunallan, musyachkaniña Diospa atiyninta, musyachkaniña Diospa atiyninta, chaskikuy, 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 chaski, pani, chaski, chaski, aleluya, chaski atiyta, oh, gloria, gloria, musyachkankiña atiyta, sientechkankiña, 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 siente, pani, siente, aleluya, siente, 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 eso es ella, siente, pani, siente, siente, kaypi espíritu, ati, aleluya, atiwan, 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 predicanaykipaq, atiwan, ahora, ahora, kuna, kuna, pani, kuna, kuna, aleluya, huntaway, huntaway, Padre. Diospa atiyninta, musyachkaniña Diospa atiyninta, chaskikuy, chaskikuy, chaskikuy kunallan, chaskikuy, chaskikuy, chaskikuy kunallan, musyachkaniña Diospa atiyninta, musyachkaniña Diospa atiyninta, chaskikuy, chaskikuy, chaskikuy kunallan, chaskikuy, chaskikuy, chaskikuy kunallan, musyachkaniña Diospa atiyninta, musyachkaniña Diospa atiyninta, chaskikuy, chaskikuy, chaskikuy kunallan. musyachkaniña, Diospa atiyninta musyachkaniña, Diospa atiyninta. Chaski, Chaskikuy, chaskikuy, Aleluya. Chaskikuy, Gloria a tu nombre. chaskikuy, Sutikiman kachun gloria. Diospa atiyninta musyachkaniña, Diospa atiyninta. Chuya Espíritu, atiywan uramuy, atiynikiwanña juntaykullawayku. Chuya Espíritu, yupaycha. Atiwan uramuy, Oh, gloria. atiynikiwanña juntaykullawayku. Diospa hamunanta suyayachkaniña, Diospa hamunanta Suyayachkaniña. Chuyanchasqa kaqkunaqa huqarisqam kanqaku, hanayman, hanayman, manam uraymanchu, Taytaypa kasqanman mana kutimuqña, Taytaypa kasqanman mana kutimuqña. Chuya Espíritu, atiywan uramuy, atiynikiwanña juntaykullawayku. Chuya Espíritu, Atiwan uramuy, Yupaycha, yupaycha. atiynikiwanña Juntaykullawayku, Diospa hamunanta suyayachkaniña, Diospa hamunanta suyayachkaniña. Chuyanchasqa kaqkunaqa huqarisqam kanqaku, hanayman, hanayman, manam uraymanchu, Taytaypa kasqanman. Mana kutimuqña. Taytaypa kasqanman mana kutimuqña. Aleluya. Gracias, papallayni. Gracias, Taytallay. Aleluya. Qampa sutikiman kachun gloria. Gracias, papay, kay hatun saminchakuymanta, Taytallay. Qamman kachun gloria. Usay sirvaykipa siminta kawsayninta, papallay. Qillqayki chayananpaq llapallan suyukunaman, papay, llaqtakunaman. Gracias, papallay. Aleluya. Kuyasqay wawqi-paniykuna ñuqawanqa kaykamalla Diospa siervantaya, aleluya, ñuqa presentaykusaq. Ñuqapaqa saminchakuymi pay saqiykuy wawqi-panillaykuna. Haykataq napaykunchik wawqi-paniykuna. Amén. Gloria a Dios. Diospa siervan. Amén. Gracias, hermano Humberto. Amén. Aleluya. Dios taytanchik, saminchasunkichik, ñañallaykuna, turallaykuna. Amén. Haykam kusisqa rikukunchik, Diosninchikpa wasinpi. Yupaychay Diosninchikta, yupaychay kusikuywan, yupaychay. Aleluya. Gloria kachun Diosninchikman. Amén. Ima sumaqmi Diosninchikta yupaychay. Ima allinmi Diosninchikpa Chuya Espiritun sunqunchikman chayamuptin ima sumaqmi chay. Amén. Manam ñuqanchik yanqallachu wasinman chayamunchik. Wasinman chayamunchik Tayta Dios sanuyachiwananchikpaq. Wasinman chayamunchik Tayta Dios Chuya Espiritunwan juntawananchikpaq. Payman kachun gloria, aleluya, amén. Aleluya. Kunanmi napaykusun. Llapa saludukunan chayaykamun kunan tarde ñañaykuna, kunan tuta, amén. Hayamuachkanchik, saludakamuachkanchik, Brasil, nación Brasil manta. Tayta Dios saminchachun Brasil, Jonás Duarte. Tayta Dios saminchasunki, amén. Dios te bendiga, Jonás. Capaz manapas yachanchu, quizá mana yachanchu. Quechuata, Dios te bendiga, Jonás, amén. Tayta Dios saminchasunki. Chaymanta, saludakamantaq Chile lawmantapas, amén. Tayta Dios saminchachun llapalin Chile llaqtata, amén. Chaymanta Coracora lawmantapas, Eloy Alfaro, Tayta Dios saminchachun, turinchik Eloy Alfaro, Maura Ana, saminchachun Emilio Chawa, Juana Taipe, Tayta Dios saminchachun, Concepción Huamán, Elizabeth Condori, al Evaristo Quispe, achkallaño, saludota apachimuachkanchik kay redes sociales ukumanta ñañaykuna. Llaqtakunamanmi, nacionkunamanmi chayaykuchkanchik. Haykan kusikunkichik, amén. Evaristo Quispe, Juan Márquez, Luisa Vázquez, Yolihuanca, Tayta Dios saminchachun Yolihuanca, Rosa Quispe, Doris Rimachi, Tayta Dios saminchasunki. Josué Mina, Argentina llaqtamanta. Haykam saludankichik Argentina llaqta, Josué Mina. Hinaspa Puno lawmantapas, amén. Rodríguez Mamani. Gloria a Dios. Puno, Arequipa, Tukuy, Huancavelica, Purímac, Tayta Dios aminchachun, ñañanchikunata, kay runa simi rimaqkunata. Amén. Ñuqanchikmi kanchik huk llaqtalla. Tayta Diospa llaqtanqa huklla, mam iskaychu ni kimsachu. Pikunam llaqtan, Cristonchikpi iñiqkunam llaqtan. Ñañanchikuna, turanchikuna kuyanakuspanchikmi Tayta Diosta servikuchkanchik ñañaykuna. Amén. Gracias tan hunchik kunan punchaw. Aleluya. Imaynam qamkuna yachankichikña kunan punchaw. Aleluya. Martes punchaw. Amén. Kunanmi hamunqa sumaq yachachikuykuna. Doctrina, amén. Doctrina. Kay doctrinata, imataq doctrina? Tayta Diospa qillqan yachaymi. Imata munan Tayta Dios, imaynam cristiano kana, imaynam Santo Espíritu chaskikuna, imaynam hanaq pachaman chayana, imaynam kanqa chay gran tribulación, chaykunata haykam yachayta munankichik ñañaykuna. Chaykunatam kay martespi, martesninpi yachasun. Haykam kusikunkichik. Kay martesninpim kanqa doctrina, gloria al Señor, aleluya. Hinaspa juevespi kachkan jovenkuna, kay jueves hamuqpim paykunapas ruwanqa huk fiesta, jovenkuna ruwanqa confraternidad de jóvenes. Kay domingoñataq kanqa matrimoniokuna, ima sumaqraq kanqa, aleluya, kay servicionchikkuna quechuapi. Llaqta masinchikkunan suyachkan, hamuchun, amén. Paykunam nin, aleluya, qamkuna a veces mana lluqsinkichikchu nispa, pero kunanmantaqa lluqsisaqku, lluqsisaqku nini, lluqsisaqku. Saludukunata chaskikuychik llapallanmanta, amén. Llapallan llaqta masinchikkunamanta, aleluya, waka. Gloria al Señor, tukuy Perú llaqtamanta, amén. Kusikunchikmi jovenkunata rikuykuspa, gloria al Señor, llapallan, aleluya, wakin caballerokunata, amén. Tayta Dios aminchachun caballerokunata, damakunatapas, amén. Gloria a Dios, aleluya. Kunan yari qallaykusunchik, amén. Aleluya, kay ay huku, amén, huku leccionpi, amén. Aleluya, aleluya. Kaytam qawasunchik. Amén. A ver, cámaras. Kaymi kachkan ñuqanchik qawananchik. Amén. Qawamuchkankichikmi, aw. Amén. Kaypim nin chuya qillqamanta yachachikuykuna. Amén. Quechuapi kachkanmi Biblia, kay libropas kachkanmi. Amén. Haykam kusikunkichik. Amén. Chaymi kunan qaway qallaykusunchik lección huk kaq yachachikuymanta. Lección 1, castellanopi. Huk kaq yachachikuymanta. Hinaspam kay lección sutichanqa Iglesia Cristianapi imaynam ruwana, imaynataq, aleluya, Iglesia Cristiana imatataq ruwanja, imaynataq kawsanja, imatataq munan Tayta Dios, chaymantam yachasun. Amén. Castellanopi objetivos de la iglesia. Objetivos, maymanmi risunchik, maymanmi chayasunchik. Tayta Dios chiki niwasun mayman chayananchik kaptinpas. Amén. Aleluya. Pim kawsan. Payman kachun gloria, gloria kachun Tayta Diosman. Kichaykuchik yuninchikpa qillqanta. Aleluya. Mateo 18, 20. Amén. Mateo 18, 20, llapallaykichik runasimi rimaqkuna, llaqtakunapi, mundupi, maypipas, si qam yachanki quechuata, aleluya, yachakuyari, yachachinaykipaq. Quizás qam ninki, manam ñuqa imapaqmi yachasaq quechuata, imayna imapaq, runamasiyki yachachinaykipaq. Kay palabra, kay runasimi kay runasimi rimaqkunaman yachachinanchikpaq, almayki salvanaykipaqpas. Amén. Gloria al Señor. Mateo capítulo 18, Mateo libropi, amén, chunka pusaqniyu, aleluya. Gloria al Señor. Verso 20. Iskay chunka, raki iskay chunka, chayllatam qawaykus qamkunawan. Ninmi kaynata, ñachu qamkuna qawachkankichikña, ñawinchaykunkichikña. Kusikuni hermano Carvajal, Tayta Dios aminchasunki, amén. Llakikuchkarani llumpayta, rinayñam kara wasiykiman, cierto, chiqapuni, rinayñam kara, antichu chayaykamunki, amén. Gloria al Señor, Tayta Diosninchikpa, Señorninchik Jesucristopa Chuya Espiritupa sutinpi, amén. Ninmi kaynata, maypipas, iskayllapas, utaq kimsallapas, ñuqapa sutiypi, huñunakuptinkuqa, paykunapa chawpinpim ñuqapas kachkani nispa. Taytay Diosllay, gracias. Almaymi alabasunki, papallay. Almaymi adorasunki. Bendiciy, papallay, kay sumaq llaqtaykita. Kay aylluykunata, ñañaykunata, aleluya. Qamman kachun gloria, taytay. Llaqtakunaman chayachkaniku, sasachakuy tiempopi rikukuniku, taytay. Pero qampim hapipakuniku, taytallay. Qampim hapipakuniku. Aleluya, runapas engañawanmanku, imatapas rimanmanku, taytay. Manchachiwanankupaq, pero ñuqaykuqa qampim hapipakuniku. Rimapayawayku, taytallay. Rimapayawayku, papallay. Wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Qamman kachun gloria, qamman kachun alabanza. Gracias, taytallay. Gracias, papallay. Tiyachaykuychik, ñañaykuna, turaykuna. Ima sumaqmi kay verso liyisqanchik, aw? Ima sumaqmi. Tayta Dios nin, maypipas, iskayllapas, kimsallapas, ñuqapa sutiypi, aleluya, huñunakuptinqa, chaypi ñuqa kachkani. Ima ninanmantam Tayta Dios munan? Tayta Diosmi nin, aleluya, hukllapas, iskayllapas, kimsallapas, Tayta Dios kuyaqkuna, aleluya, huñunakunman Tayta Dios alabananpaq, chaypim kachkan Tayta Dios. Amén. Chaymi kay obra, Movimiento Misionero obra, wiñarun. Amén. Kay ñuqanchikpas karqanchik, aleluya, kay 28 de juliopi, aw? Chaymanta kay San Pablopi. Chaymantam ña kachkanña Huancavelicapi, ña kachkanña Andahuaylas llaqtapi, Cuscokunapi, wiñarunchik. Imayna wiñan? Iskaylla kimsaylla huñunakuspa. Huk iskay kimsaylla. Chaynam qallarira kay obra. Kimsa runacha tayta tawa runa. Amén. Aleluya. Chaymantam Tayta Dios agradakurqa. Tayta Dios munan payman asuykunata tukuy sunquwan. Amén. Aleluya. Imaynam testimoniota uyarikunchik. Gloria al Señor. Imaynam paykuna huñunakunku ayllunpi. Hinaspa hawanku Tayta Diospa makinpi. Imaynam Tayta Dios kay tiempo pandemia, tiempo ukupipas Tayta Dios sanuyaykachiwanchik unqunchikmanta, unquyninchikkunamanta sanuyaykachiwanchik. Gloria a Dios, aleluya. Hinaspapas Tayta Dios rimapayawanchik confianzapi kawsananchikpaq, kasukuspa kawsananchikpaq, payta hawaspa kawsananchikpaq, ama manchakuspa kawsananchikpaq. Chaymi necesario ñañaykuna, turaykuna, wasinchikpi, hukllapas, iskayllapas, huñunakuna, devocionalta ruwana, wawanchikkunawan. Tayta Diospa presencian hamunanpaq. Chaymi nin, maypipas huk iskay kimsa huñunakunkichik, chaypim ñuqa kachkani. Chaypim ñuqa kachkani. Sichum qam huñunakunki, pero mana Tayta Diosta adorankichu, yupaychankichu, nitaqmi Bibliatapas qawaykunkichu, chaypiqa manam kanchu Cristo. Maypim Cristo? Payta yupaychaptinchik, paymanta rimaptinchik. Gloria kachun Tayta Diosman. Aleluya. Chaymi qallarin obra, kimsachalla, tawachalla, wiñarin, wiñarin, imayna ñuqanchik wiñarunchik, llumpayta wiñarunchik, kay aleluya, allin willakuy llaqta, wiñarun. Haykam yachankichik wiñasqanta? Wiñarun, aleluya. Hinaspa ñuqanchik, aleluya, manam kayllapichu quedanchik, ñuqanchikqa mañakuchkanchik llaqtanchikpaq, mañakuchkanchik ñañanchikkunapaq. Saqra engañachkan llaqta masinchikta, pero mañakuchkanchik huk punchaw chay llaqtaman chayananchikpaq, obrero churananchikpaq, Tayta Dios glorificakunanpaq. Aleluya, chaymi Tayta Diospa voluntadnin. Chaymi nirqa, aleluya, gloria al Señor, kay Mateo 28, amén, aleluya, verso 19, chaypi nin, chaynaqa, si qam iñinkiña, Tayta Diosta hatikunkiña, llapallan nacionkunaman riychik, llaqtakunaman riychik, hinaspaykichik discipulukunata hatarichimuychik, hatarichimuychik, Taytapa, Churipa, Chuya Espiritupa sutinpi bautizamuychik. Imam Tayta Diospa voluntadnin, ñuqanchik kayllapa challanchik mañakuspa, mañakunanchik michiqkunapaq, obrerokunapaq, matrimoniokunapaq, Imatataq apasun wañukuspanchik? Manam apasunchu wasita, qullqita, manam apasunchu. Si qam guardachkanki qullqita bancopi, chayqa anticristopaqmi. ¿Sabes imatam apasun hanaq pachaman? Apasun ñuqanchik almakunata. Tayta Diosta nisun, Taytay, tiempo quwasqaykiwan, qullqi quwasqaykiwan, Taytay ñuqa obraykita ruwarqani. Chaymi Tayta Dios niwasun, hamuy, kuyasqay wawallay, fielmi qamqa karqanki, pukuchalla karqa imaykipa, chay pukuchaman, aleluya, chayman yanapawarqanki. Kunanmi qusqayki kay hatun, aleluya, hatun lugarta, privilegio lugarta, un lugar de honor, nin imaynin castellanopi ñañaykuna, amén. Tayta Diospa propositonqa hatunmi vidanchikpaq ñañallaykuna. Chaymi ama preocupakunanchikchu kay llaqta uchukchalla mana salvakunkuchu mana. Payqa Tayta Dios munan sapachallanchikpas kaptinpas, aleluya, Tayta Diosta kuyasun tukuy sunqunchikwan, qatikusun tukuy sunqunchikwan. Si manachu munanku wakinkuna imanasunmá, ñuqanchikqa ñawpaqmanmi rinanchik, aleluya, Tayta Diospi hapipakuspanmi ñuqanchik wiñananchik. Wiñananchikmi ñañallaykuna, turallaykuna. Imaynataq chay wiñay? Aleluya. Leispa Bibliata, oracionpi, ayunopi. Amén. Tayta Diosta kuyaspa, Tayta Diosta manchakuspa, colaboraspa. Amén. Yanapaspa, oracionpi principalmente. Imatam ruwananchik? Oración. Aleluya. Rikuykunki, aleluya, ñañayki o turiyki unqunqa, mañakunayki, Taytay, qamqa kawsanki, sanuyaykachiy, sanuyaykachiy. Quizás yarqaymanta kachkan, Taytay, qamqa hatunmi kanki, mikuykachiy, quykuy faltasqanta. Quizás, Taytay, saqra engañachkan, Taytay, wischuy chay saqrata, wischuy chay mana allinta, chaymi yanapay ñañaykuna, turaykuna. Chaymi yanapay, llaqta masinchik yanapay. Haykam alabankichik Tayta Diosninchikta. Chaymi nin Tayta Diosninchik ruwaychik. Gloria al Señor, riychik. Riychik llaqtakunaman. Tayta Diospa voluntadninmi ñuqanchikpas uqarikuspanchik llaqtakunaman rinanchik. Pikunataq uqarikunqa? Tayta Dios kuyaqkuna. Tayta Diospa obran puntaman churaqkuna. Aleluya. Puntaman sunquyki, pensamientoyki Tayta Diospa obran. Kuyakuyniyki payman primero. Chaytam riqsin Tayta Dios, chaykunatam kuyan Tayta Dios, chaykunatam akllan Tayta Dios. Haykam alabankichik ñañaykuna, turaykuna. Si qam chayna kanki, entonces Tayta Dios qayaykusunki. Hinaspa nisunki, wawallay, riy kayman, qallaykunki huk huk, huk, huk matrimoniowan quizás, o sapallayki, o kimsalla, tawalla, chaymanta miraykachinqa Tayta Dios. Chaypim qam rikunki Tayta Diospa glorianta. Tayta Diosqa cumplinmi, payqa kawsanmi, ñañaykuna. Payqa akllasunki, payqa kuyasunki. Aleluya. Si qam ña chaskiykunkiña Cristota. Amén. Ñuqanchikqa kay kay doctrina doctrina chaskikunapaq, imapaqmi chaskikuchkanchik kay doctrinata? Tayta Diospa llaqtan kananchikpaq, miembro de la iglesia kananchikpaq, Bibliata riqsiykuspa huchamanta wanakunanchikpaq. Amén. Chaypaqmi ñuqanchik doctrinata chaskikunchik. Chaypaqpunim huchanchikta riqsiykukunchik, ninchik, Taytay, manañam munanichu kay huchata, chaskikuykim Cristo, qamllam Taytay uqariwanki, manam pipas yanapayta atiwanmanchu, qammi uqariwanki, papallay, qammi uqariwanki, yanapaykullaway, Taytallay. Aleluya, huchaykita wanakunki, hinaspaykiñataqmi ninki, Taytay, kunanqa munanim bautizakuyta. Palabraykimiki nin, aleluya, mana iñiqkunaqa, aleluya, ñakasqam kanqaku. Amén. Iñiqkunam bautizakunqa. Iñiqkunam bautizakunqa. Mana iñiqkunaqa mana munanqachu doctrinata. Purichkanku, wakinkunam ni bautizakunkuchu, wakinkunam mana ni doctrinata chaskinkuchu, ni kanchu miembro de la iglesia, hinaspam churakunku. Yachachisaq nispa, iglesiata ruwasaq nispa. Pero chaykunaqa manam Tayta Diospa akllasqanchu. Tayta Diospa akllasqankunaqa riqsichikunam uraymanta, uraymanta. Sierva de Dios kasqanta, siervo de Dios kasqanta, kasukuspa purisqanmanta. Iglesiam cuentata qukunqa kay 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 qhariqa kuyan Tayta Diosta, kay warmiqa kuyan. Kayqa haway consagrakun, kaynata ruwan, aire libreta ruwan, ayunakun, vigilakun. Aleluya nispa. Amén. Hinaspapas Santo Espirituwan juntasqaña. Hinaspa rikunki ham, imaynam pay kanqa, aleluya, capitán, directivo, diácono, chaymanta ña obreroña, hinalla wiñan, wiñan, wiñan. Mana ñuqanchikqa Cristota chaskiykuspa chaynalla quedanachu, sino wiñananchik. Maypim wiñasunchik? Tayta Diospa palabranta riqsispa. Wakinkunam leen Bibliata mana entiendenchu, pero kay doctrinapiqa entienderunkim, yacharunkim. Haykam yachayta munankichik Tayta Diospa qillqanta. Yacharunkim, entienderunki, hinaspaykim kusikunki. Amén. Chaymi ninki taytay, manam imanasqataq mana entienderanichu, watasqa karqanki. Saqra watarurqa umaykita, kay concienciaykita ama entiendenaykipaq, pero Cristo hamurun vidaykiman, paskarun chayta, hinaspa kunanñataq entiendeyta qallaykunki Tayta Diospa qillqanta, kusisqallaña kawsakunki, hinaspapas wakinkunaman willayta qallaykunki, rikunki imayna runakuna salvakunqa, wawakuna, jovenkuna, aleluya, qam predicaptiyki, haykam predicachkankichikña. Miembrokuna predicanaykichikña, qawanaykichikña qamkunapas Tayta Diospa glorianta. Amén. Kay palabrawanmi ñuqanchik salvakusun. Kay Bibliawan. Amén. Kayllam Biblia. Kay ukupim yachachiwanchik ñuqanchik kay Bibliata kasukunapaq. Hinaspam kay Cristomanta riman. Yaqa tukuy Bibliam Cristonchikmanta riman. Salvadorninchikmanta riman. Qespichiqninchikmanta riman. Gloria al Señor. Aleluya. Entonces, Tayta Dios nin, qallarina obra. Imapaq almakuna gananapaq. Amén. Objetivos de la iglesia. Al ñuqanchik allin kawsaspa almakunata yachachinapaq gananapaq. Amén. Chaymi nin Hechos, Hechos capítulo 9, kichaykuy Diosninchikpa qillqanta. Chaypim nichkan, aleluya, Diosninchik yachachiwachkanchik, chuyaña kaspanchik, ña doctrinata chaskispanchik, gloria al Señor, aleluya, Cristonchikta kasukunanchikpaq. Amén. Aleluya. Kaypim kachkan rimachkan Saulo de Tarso. Huk Tayta Diospa hayasqan runa, apóstol Pablo. Ña kachkanña pay misionero. Manañam pay enemiguchu. Manaraq manaraq huchanmanta wanakuchkaspa, manaraq Cristo hayachkaptin, pay karqa enemigo. Pipa enemigon? Tayta Diospa llaqtanpa enemigon. Imaynam saqra kan, aleluya, runankuna kan saqrapi hinaspa hatarikun Tayta Diospa llaqtanpa contranpi, chaynam karqa Saulo. Amén. Pay, pero kaypiqa pay convertidoña kachkan, hinaspam nin kay verso 31 nin, chaymi tukuy Judea lawpi. Uyariychik, chaymi tukuy Judea lawpi, Galilea lawpi, hinaspa Samaria lawpi iñiqkuna hawkaña karqaku. Iñiyninkupim wiñaq wiñaqku. Hinaspam Señorta manchakuspanku kawsaqku. Había temor de Dios. Chuya Espiritupa kallpanchasqam kaspankum aswan aswan mirarqaku. Imaynam kay llaqta, amén, mirarqaku. Pita manchakurqaku? Pablota, enemigo kasqanta. Pero chaymanta testimoniota quykuptin, paykuna kusikurqaku. Kunanqa predicadorñachu kanki? Arí, ñuqapas kani cristiano. Ñuqapas yachaniña imayna saqra engañawasqanta. Kunanqa qamkunapa aylluykichikmi kani. Kunanqa qam kuskam batallasun, kuskam ñawpaqman risun. Predicaq kaypi, wakpi, tukuy lawpi, almakuna salvaykukuqku kusisqallaña karqaku. Amén. Chayna ñuqanchikpas rinanchik llaqtakunaman willakunanchik Cristonchikmanta qawasun ñawinchikwan imaynam chay creyentekuna saqrapa makinpi kasqanta, hinaspa imaynam Cristonchik paskasqanta, imaynam kusisqallaña kawsasqanta rikunchikmi. Haykam rikurqankichik? Rikunchikmi ñañaykuna, turaykuna. Aleluya. Kaymi pay, aleluya. Qamkuna quizás mana yachankichikchu imayna Saulo conviertikusqanta. Haykam yachankichik? Haykataq mana yachankichikchu Saulomanta? A ver, maki uqariykuychik, mana yachankichikchu Saulo Pablomanta. Ay, gloria a Dios yachankichik. Ah, mana yachanchu kimsalla. Pabloqa karqa, Sauloqa karqa huk fariseo runa, creyente runa, hatun apu runa. Karqan pay, aleluya, carrerayuq, doctor karqa. Amén. Hatun chay yachaq runakunawan payqa kaq, Pero celoso payqa niq ñuqa religionniymi valen, wakinkuna hinaya. Imaynam ninku religionniymi valen, religionllaymi, manam kay demoniokunam kay evangelistakuna valenchu kay evangelistakunaqa ñuqanchikmi kanchik chiqap Tayta Diospa wawan nispanku ninku, pero huchapi purichkanku, sunqun nanay nana, sunqun sipi sipillataña munanku, chiqnikuyllaña sunqun, chayna karqa apóstol Pablopa sunqun. Amén. Chaymi nin Señorninchik, qamkunaqa kay mundopim tapunakunkullapalla, pero maypitaq chiqap, maypitaq chiqap, pitaq may religiontaq chiqap. Kay kachkan kayna, kay huk, kay huk, huk, achkallaña, maymantaq risaq. Wakinkuna nin, maymanpas riylla, allinmi, maymanpas riy, con tal que riy, nin, manam chaynachu. Chayarunmanpas saqrap wasinman. Manam. Aleluya. Ñuqanchikqa rinanchik Cristoman. Cristomiki nirqa, aleluya, ñuqam kani ñan, ñuqam kani kawsaq, ñuqam kani chiqap. Kawsachikun. Ñan, yachachiwanchik may ñanmanmi rinanchik hanaq pachaman chayananchikpaq. Chiqap palabranmi chiqap. Kay palabra chiqap kasqanta yachaspanchikmi allin kawsasun, mana huchayuq kawsasun. Amén. Aleluya. Pero Satanasqa abinin kayta uyarispa engañananpaq nin. Ari, ñuqapas iñinim. Layqakunapas aparun crucifijokunata. Brujukuna, layqakuna. Bibliatapas aparun engañananpaq. Pero chaymi Señorninchik Jesucristo nirqa, qamkunaqa qawanaykichik imaynam purin, imaynam rurun, imatataq riman, imaynataq kawsan, imaynataq wawankunawan, imaynataq warminwan, imaynataq wawankunawan ayllunpi, imaynam kawsan. Amén. Tayta Diosmantachu rimachkan, ari, pero manam Tayta Diosmanta rimaqkunachu Tayta Diospa wawan. Saqrapas iñinsi, Satanaspas iñinsi. Amén. Pero katakatachkan, katakatachkan Tayta Diostaqa manchakunmi Satanás. Aleluya. Iglesiapa ñawpaqninpipas katakatanmi saqraqa. Chiqap wawankuna kaptin ñañaykuna turaykuna. Katakatanmi saqra. Chaymi ñuqanchik chuya purinanchik. Chaymi ñuqanchik chuya espirituwan juntachikunanchik. Satanaspa ñawpaqninpi rikuykukuptin Satanás katakatanqa. Aleluya. Imaninmi palabra Tayta Diospa presencianpiqa. Aleluya, katakatanmi. En la presencia de Dios tiembla la tierra. Amén. Imataq saqra, imataq runa. Nada es nada. Amén. Pero Tayta Diosninchikmi wiñay, paymi eterno, paymi wiña wiñaypaq. Amén. Hinaspa iglesiampas wiña wiñaypaqmi kanchik. Kay pachapiqa pasaqllam kanchik ñañaykuna. Pasaqllam kanchik, wañuqllam kanchik. Chaymi qam wanakunayki, chaymi qam ninayki, taytay, imataq kay sunquypi, imataq kay umaypi, paskay taytay, consagrakusaqmi. Qam uyarikuchkanki kay palabrata, Tayta Diosmi uyarichisunki. Tayta Diosmi riqsisunki, mana allinta entiendesqaykita, ignoranciapi kaspayki huchapakusqaykita yachanmi, chaymi uyarichisunki, chaymi apamusunki, chaymi qam kusikunayki, manam qam llakiwaqñachu, mana, wischuy chay saqrata, wischuy chay mana allinta. Gloria kachun Taytanchikman ñañallaykuna, turallaykuna. Gloria a Jesús. Aleluya. Hinaspanchik leyikusunchik. Aleluya. Hebreos libropi capítulo 10. Amén. Aleluya. Kaypipas Tayta Diosninchik yachachiwasunchik. Gloria a Dios. Capítulo 10, verso 25. Amén. Aleluya. Ñuqanchik qawachkanchik ima ruwanamanta, iglesiakuna imayna kawsanamanta, imayna ruwanamanta, aw? Uyarichkankichikchu? Ninmi kaynata, uyarikuychik, chay chirikuna, huñikuna, mana Tayta Dios kuyaqkuna. Wakinkunam ninku, maypitaq, kaypitaq, pero kayqaya Tayta Dios rimapayachkasunki. Ninmi kaynata. Wakinkunapa costumbrinman hinaqa, wakinkunapa costumbrinman hinaqa, ama ya huñunakuyman riytaqa saqisunchu. Ama ya huñunakuyman riytaqa saqisunchu. Aswanqa Señorpa chaylla kutimunanta yachachkaspaqa Kallpanchanakusunyá, yanapanakusunyá. Gloria a Dios. Clarochu Tayta Diospa qillqan ñañaykuna turaykuna. Qam riqsinkichikchu wakinkuna mana Tayta Diospa wasinman, huñunakuna wasiman, kaymi sutin huñunakuna wasi. Amén. Imam sutin kaypi? Huñunakuna wasi. Huñunakuna wasi. Kay suma suma huñunakuna wasimanmi wakinkuna mana yaykumuyta munanchu. Amaya chayna kaychikchu ninmi Tayta Dios. Wakinkuna hina ama chayna kaychikchu. Qamkunaqa hamunaykichikmi huñunakuna wasiman. Kay wasitaqa manam ñuqanchik. Aleluya. Amén. Imaynam chiqninachikchu, wischupakunanchikchu. Manam. Kayqa pipa wasinta, Tayta Diospa wasin. Paymi ruwarun kay wasita qampaq. Aleluya. Huñunakunanchikpaq. Kay qillqata yachaspanchik wiñay kawsayman yaykunanchikpaq. Pero wakinkuna mana munanchu. Wischupakun, kusa tukun. Amén. Mayrinichu San Pablomanqa riyta munanichu. Wasillaypi, wasillaypi, wasillaypi. Ah, wasillaykipi. Entonces, imatan ruwachkanchik? Mana qam, aleluya, kasukuchkankichu palabranta. Mana Tayta Diospa qillqanta, kamachikuyninta, qam mana kasukuchkankichu. Hatun huchapi kachkanki. Pecado de desobediencia. Hatunmi huchayki. Hatunmi huchayki. Chaynaqa manam chayankichu hanaq pachaman. Aunque qam wasiyta quykusqayki, kaypi predicakuy, kaypi, manam chaynachu. Tayta Diospam kan wasin. Sumaq wasin. Tayta Diospam kan llaqtan. Tayta Diospam kan wawankuna. Aleluya. Yanapanakunapaq. Ninmi kaypi, qamkunaqa, aleluya, ama chayna kaychikchu. Ama ya huñunakuymanqa riytaqa saqiychikchu, amaki, riychik, riychik, huñunakuna wasiman, mañakuna wasiman, Tayta Dios alabana wasiman. Maypiraq ñuqanchik Tayta Diosta alabachwan mas allinta. Kay wasillampim Tayta Diosta alabachwan suma sumaqta. Imaynam kunallampuni. Aleluya, caballerokuna sumaqllataña alabarun. Ñuqanchikpas paykunawan kuska alabarunchik Tayta Diosta. Manam chayta ruwayta atichwanchu wasinchikpi. Manapunim atichwanchu. Chaymi Tayta Dios rimapayawanchik. Ama chayna kaychikchu. Huñunakuna wasiman chayaychik. Kaypim kachkan Tayta Diosninchik. Kaypim kachkan ñañallaykuna, turallaykuna, Santo Espíritu. Aleluya. Allinta takyananchikpaq. Mana yachanchikchu. Kay tiempokuna ima pasananta yachanchikchu. Kunan karqa temblor, qam sienterankichikchu. Temblorkuna hamuchkanña. Mana yachanchikchu chay unquykuna chayamunqa. Imaynam vidayki kanqa chay sapallayki. Amén. Yuyachkankichu imayna ovejakunaqa kuskas kanan. Manam kanmanchu oveja, nitaqmi lalakuna hina, amén, chay taqrakunaman, kaylawkunaman pasawaqchu. Qamqa kanayki oveja, kuskam kananchik, kuskam yanapanakunanchik, kuskam mañakunanchik, kuskam kuyanakunanchik. Chayta munan Tayta Dios, chaytapuni munan Tayta Dios. Aleluya, gloria a Dios. Ama chayna kaychikchu, chaypaqmi Tayta Dios munan huk iglesiata. Amén. Kay ñuqanchik kay San Pablo iglesia karqanchik chayna aschachalla, pukuchalla karqanchik. Tayta Dios apamun, apamun. Pay voluntadninpi kay Tayta Dios churaruwanchik kayman. Hinaspa entregawasun kay huklawtapas. Amén. Hatu hatun llaqta kasunchik. Tayta Diosta yupaychasun haykam iñinkichik. Tayta Dios ruwanantaqa pichi ninman mam ruwayta atiwaqchu. Satanás mana munanqachu kay ukuman yaykunanchikta, pero manam paychu mandan. Pi mandan? Tayta Diosmi mandan. Paymi, aleluya, kichanqa punkuta. Paymi kichanqa punkuta. Wawanchikkuna Tayta Dios alabananpaq, ayllunchikkuna chayamunanpaq, obrerokuna Tayta Dios uqarinanpaq, ayunakunanchikpaq, batallananchikpaq. Ñuqanchikqa batallananchikmi, wiñananchikmi. Manam facillachu chayasun hanaq pachaman. Ñuqanchikpam kachkan enemigo ñañaykuna yachanayki. Satanasmi Señorninchik Jesucristotapas tentarqa ama Tayta Diosta kasunanpaq. Imata munan Satanás? Mana kay palabra kasunaykita. Manachu kay palabrata kasukunki? Tayta Diosta mana kasukunkichu. Chaymi hatun hucha. Imaynam hucha borracho kay, amén, chay taytacha mamacha kuyaykuna, adulteriokuna, chay igual challam pecado de desobediencia. Palabranqa, claro, chiqapmi. Aleluya, kasukunapaqmi. Imapaqmi palabran? Kasukunapaq. Aleluya. Quizás qamkuna chaypi kachkankichik doctrinalla, doctrinallaraq. Yachaykuna, yachachikuykunata qamkuna chaskikuchkankichik miembro de la iglesia kanaykichikpaq. Wakinkunañataq miembro de la iglesiaña. Wakinkunañataq liderkunaña. Wakinkunataq obrerokunaña. Aleluya. Pero imaynam qallarirqa? Cristota chaskiykuspa. Palabranta yachayta munaspa. Amén. Sapa punchaw wasinman hamuspa. Kasukuspa. Pastorninkunata kasukuspa. Biblia nisqanta kasukuspa. Aleluya. Hinaspañataqmi, kunanñataqmi wiñarun, wiñarun. Imaynataq wiñarun? Ña, aleluya, obreroña. Iglesiaña kan paypas qallaykunña huk, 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 huk iskay, huk iskay kimsa challawan qallaykunña. Yaw, maypitaq llamkachkan? Wak urqupim llamkachkan. Haykam kimsa tawalla, hina chayna kachunku, porque Tayta Diosqa ninmiki, huk iskaylla kimsalla kaptinpas, aleluya, paysi kachkan chaypi. Pay munachkanña hatun obra kananta. Ñuqanchikpas kunan kachkanchik hatunña. Pero manam kaynallachu quedasun, wiñasun, wiñasun, wiñasun. Manaraqchu Cristo kutimunqa, wiñasun. Aleluya. Sichu manaña ñuqa kaypi kasaqchu. Amén. Tayta Dios ujarinqa huk matrimoniota, iskay matrimoniota. Aleluya. Pastor kananpaq. Aleluya. Yachachinanpaq. Qamkunapa ña kankichik llaqtakunapiña. Wiñanqa llumpa llumpay quechuakunaqa imataq pasarun. Avivamiento chayaramun. Llapallan quechuakunas cristiano kunan. Wawakunapas alabachkanku Tayta Diosta. Manañas taytachawan, mamachawan. Manañas borracherapi, manañas layqapi, manañas paykunaqa kunan evangeliopi, Bibliatañas leenku, quechua rimaqkuna, arí quechua rimaqkuna. Wow, llumpayta wiñarunku. Imataq pasarun? Cristo ya paywan kachkan. Cristo ya, aleluya. Paymi obran, ñañaykuna, chaymi nin, maypipas kachkan huk iskay kimsalla, chaypim kachkani. Imata munanchik ñañaykuna? Ñuqanchik kaypi huñunakusqanchikpim chiqap kananchik. Cristo kuyaq kananchik. Cristo qatikuq kananchik. Amén. Hayk'aqam Cristota qatikuchkanchik. Amén. Chaymi chay takikuna, Jesucristotam qatikuchkani. Mana ñuqanchik qatikunchikchu religionta, qatikunchikchu pitapas, Cristota qatikuchkanchik. Paywan kawsakuchkanchik. Aleluya. Amén. Imapaqtaq, aleluya, ñuqanchik munan Tayta Dios huñunasqa kananchik, huñunakunanchikta? ¿Sabes imapaqmi? Tayta Dios yupaychananchikpaq. Tayta Dios yupaychananchikpaq. Gloria a Dios, aleluya. Chaymi nin, aleluya. Juan 4, 23. Amén. Verso 23, 24. Kaynatam nin Tayta Diosninchikpa qillqan. Amén. Juan libropi kichay. Aleluya. Imaraykum ñuqanchik, imapaqmi iglesia kanqa? Tayta Dios yupaychananchikpaq. Amén. Aleluya. Ninmiki, aleluya. Liichkankichikñachu? Liyinaykim, ma. Amén. Ninmi kaypi 23. Ichaqa horam hamuchkanña. Yaw, horas hamuchkanña. Kunanmi ichaqa chayaramunña. Chiqap yupaychaqkunaqa taytan, taytaman espiritupa yanapasqan hinaspa chiqappi yupaychanqaku. Taytaqa, taytata, taytataqa chayna yupaychaqninkunatam maskachkan yupaychanankupaq. Aleluya. Amén. Hinaspapas ima ninmi? Diosqa espíritu. Chaymi yupaychaqninkunapas espiritupa yanapasqan yupaychananku. Dios Taytaqa chayna chiqap yupaychanatam munan. Imayna munan Tayta Dios yupaychanata? Espiritupi. Chuya espiritupi. Kaypi qaway. Kaypim kachkan chuya espíritu. Haykam iñinkichik? Alabay Tayta Diosta. Kaypim kachkan chuya espíritu. Kaypim kachkan chuya espíritu. Amén. Imapa imanasqan chaynata nimuchkan? Samaria llaqtamansi chayarusqa Cristonchik. Predicaspa. Chaypi tuparusqa huk warmiwan. Religiosa warmiwan. Chaypi kachkan hatun pozo, Abraham ruwasqan pozo. Chay yakuta uqariq pasasqa. Chay yakuta uqarichkaptin Cristonchik chayarusqa chayman. Hinaspa nisqa yakullayki nispa. Qawaykusqa warmiqa, imataq kay judío runaqa mañakamuwachkan yakuta nispa. Manachu qam yachanki, manam ñuqa rimanakunikuchu judiokunawanqa. Imataq qamqa yakuta mañakuwanki nispa nisqa. Cristonchikta uyarichkankichikchu? Alabay Diosninchikta makiykita uqari. Gloria a Dios. Yakullayki. Chaymi nirqa, ay, qam yachawaq pi yaku mañakusqayki, mañakusqanta. Mam yachankichu pim qampa qayllaykipi kasqanta. Pitaq qam kanki? Pero yakutaraq quway, qamqa aswanmi ñuqamanta yakuta mañakuwaq nirqa. Pim kachkarqa chaypi? Cristo. Ñuqaqa quykiman allin yakuta. Kay yakuta tomaruspaqa manam qam yakunayachikuwaqchu. Aleluya. Imamantam rimachkarqa? Hawkayaymanta, presencianmanta, kusikuymanta rimachkarqa. Cristonchik. Chaymi kay warmi nirqa, quykuwayá chay yakuta. Ima nirqam Cristonchik? Ah, munankichu yakuta? Ah, ya. Apamuway qusaykita primero nispa. Qusayta? Manam kanchu qusayqa. Ah, ari, ari, allinmi, allinmi. Manam qusayki kanchu. Manam kanchu, casadochu mam kanki qamqa. Qampaqa karqa tawan qhariyki. Kay chay hukninpas, hukninpas kachkan, pichqa. Amén. O pichqam karqa kanan kaqniykipas manam qhari esposoykichu, mana. Maymantataq vidayta yachan nirqa pay. Chaymi ñuqa Tayta Dios rimapayawanchik, Pitaq willarura, imaynataq riman, pitaq chismoso nispa, Pero Santo Espíritu rimapayawanchik. Santo Espíritu rimapayawanchik, ñañaykuna, turaykuna, aleluya. Pitaq qam kanki, imamanta vidayta? Pareces profeta, Señor. Pero ña, ña pay nirqa ña ya, este es el Mesías. Vidaytam yacharun, paymi, paymi, suyachkaniku Mesiasta, paymi. Qawaykuspa cantarun dejaykuspa, corriyllaña pasan. Pero chaypi parlarqa, chaypim nirqa, yakumanta rimarqa. Chaymi nirqa, si qam chay parlarqaku hinaptinmi nirqa, pero qam kanki judío, pero kaypim Tayta Diostaqa adorana, judiokunam nin wak Jerusalenpi, mana, manam kaypi nispa nirqa warmi, mana, mana nirqa. Kamunqam tiempo, pero ñam chayaramunña tiempo. Tayta Diostaqa yupaychananchik tukuy lawpi. May lawpipas Tayta Diostaqa yupaychananchik. Payqa hatu-hatunmi, payqa chuya espíritu. Aleluya. Chaymi ñuqanchiktapas niwanchik. Ñuqanchik yupaychananchik. Amén. Tayta Diosninchikta. Chaypaqmi iglesia. Chaymi chay wasinta yaykuykamuspa hamunanchik kusikuywan. Gracias Taytay, chayaykamuni. Qanman kachun gloria, papallay. Qanman kachun gloria. Pampachaykuway. Taytay, kapas huchapakurani. Yanapaykullaway, yanapaykullaway. Kunan rimapayaykuway, chuyaykachiway. Quizás chayamunkiña, taytallay, mana yachanichu. Pero taytay, qhaway kay batallayta, qhaway kay sasachakuyniyta, qhaway wawayta, taytayta, qamyari yanapaway, qamyari rimapayaway, hinaspam yupaychanapaq chayamuna. Chaypaqmi Tayta Diospa wasi, huñunakuna wasi. Qam chaypi kachkanki, mana hamuyta munankichu. Wasillaypi. Aleluya, huchapam kachkanki, huchapi kachkanki. Pero gracias chayaramunchik llapanchik kayman. Payman kachun gloria, aleluya. Amén. Imapaqmi hamunchik wasinman? Tayta Dios yupaychananchikpaq. Salmo 100, chaykunata umaykiman chayanayki. Churanayki, perdón. Umaykiman chuyanayki. Kay Salmo 100pim kachkan, aleluya, imayna Tayta Dios yupaychananchikpaq. Sichu mana qam yachankichu Tayta Dios yupaychayta, mañakunaykim Tayta Diosta. Taytay, yachachiway, Qamtam yupaychayta munani. Qamtam yupaychayta munani, Taytay. Kay Salmo 100pim suma sumaq kachkan. Palabra, qillqa, qampaq, ñuqapaq. Ninmi, kay pachapi llapallan yachaqkuna, Diosman kusikuywan takiychik. Imamantam rimachkan? Yupaychaymanta, takinaykim, takinaykim. Manachu yachanki takikunata? Kay hermanonchikkuna suma sumaqllataña takin, yachananchik paykuna hina imaynam takichkan, chayna ñuqanchikpas takinanchik, ñuqanchikpa yachakunanchik, qawananchik, aleluya, allin willakuy programakunata kutichinanchik, kuti kutirichispa qawakunanchik, cancionkunatapas kay takiykunatapas takinanchik, takinanchik, wasinman hamuspanchik suma sumaqta takinanchikpaq. Tayta Diospa palabran sunqunchikman yaykunanpaq, Chuya Espíritu vidaykiman hamunanpaq. Tayta Diosta kusikuywan hatunchaychik. Paypa qayllanman kusikuywan hamuychik. Kaypim kachkan Tayta Dios. Kawsaq Dios. Kusikuywansi hamunanchik. Manam hamunanchikchu piña piña. Manam hamunanchikchu. Amén. Rikusaq wak warmita, rikusaq wak qarita, riyta munanichu, chiqninin wak warmita, chiqninin wak qarita, wak hermanotam ñuqam rikuytapas munanichu. Chaymi mana ñuqa munanichu temploman riyta, nispa. Ah, si qam hamunki warmirayku, qarirayku, mejor ama hamuychu. Wasiykipi quedakuy. Kaymanqa hamuniku llapayku Cristorayku. Kayman hamuniku llapayku Tayta Diosta yupaychanaykupaqmi. Tayta Diosman kachun gloria. Tayta Diosman kachun alabanza. Amén. Aleluya. Payman hamuychik ninmi. Tayta Diosqa Dios kasqanta riqsikuychik. Paymi unanchaqninchikqa. Runakunama runankunam kanchik, llaqtanmi kanchik, llaqtanmi kanchik. Kusikunkichu? Llaqtanmi kanchik. Qan waway, qanmi kanki Tayta Diospa wawan. Ususin. Paypa Ancashpim ninku wamran, wamranmi kanki. Cuscopim ninku ususi. Amén. Huancavelicapi wawanqa, wawan, aw? Icha huktachu. Ayacuchopim wawan ninku. Aleluya. Ima sumaqmi quechuakuna yachanan chay achkallañam quechuapi uyariwanchik tukuy Perú llaqtapi. Huánucopi mana ñuqanchik hinachu riman, pero paykunaqa entienden. Entienden, aleluya. Gloria al Señor. Napipas waka Cusco lawpipas entiendenku. Tukuy lawpi entiendenku. Ancash lawpi. Aleluya. Wamrayki ninku. Wamrayki. Wamraykim kani. Huk ñataq ñuqa kachkarqani, amén, huk quechua servicio quechuapi. Ancachinakuna kasqa. Mañakuyta qallaykun. Dios tatallay, wamraykim kani, wamraykim kani. Imata wamrayki nin? Wawaykim kani, wawaykim kani. Ñuqanchik nin taytay wawaykim kani. Llullu wawaykim kani. Ah, tayta. Ari wawallay, ah, ñuqa kaypi kachkani. Tayta Diosqa kuyapayawasun. Imayna llullu wawata kuyanchik, chayna ñuqanchik llullu wawa hina kanchik. Tayta Diospa makinpi alabay Tayta Diosta. Chaypaqmi hamunchik wasinman. Gloria a Dios. Tayta Dios yupaychanapaq. Chaypaqmi Tayta Diospa wasin. Ma yanqallachu. Milagro miki kay lliwninchikpa wasin icha manachu. Milagro. Imataq ñuqanchik kanchik kayta Tayta qawananchikpaq. Chaymi ñuqa nini taytay, imaynaraq ñuqayku qawasaqku. Hatun hatun templota waklaw kuchukama kaptin taytay gracias. Ñuqa niniña gracias nispa. Qamri ninkichu gracias nispa. Alabayari Tayta Diosta. Papallay gracias ni, gracias, gracias. Chaypaqmi ñuqanchik hamunchik. Chaymi nin kaypipas. Runakunam, runaykikunam kaniku nispa. Oh. Llaqtanmi kanchik. Michiq, michinanpi ovejankunam kanchik. Michiwanchik Diosninchik. Michiwanchik. Chaytam qam yachanayki Tayta Dios alabanaykipaq. Amén. Alabaytapas yachananchikmi. Amén. Tayta Diospa llaqtanqa alabaytam yachanan, yupaychaytam yachanan. Hanaq pachapim alabanza. Haykataq takiyta gustasunki? Haykataq munankichik takiyta? Alli allinmi, suma sumaqmi takiy yachayqa. Amin, ima sumaqmi wak coristakuna takin miskillataña ñuqa tayta, ima ñuqa chayna mana takinichu. Takiyta munani. Amén. Hermano Percy niwan, takiy, takiy sierva, grabay. Imas atiyman, atiymanchu. Atinkim. Aleluya. Porque hatun privilegio. Tayta Dios yupaychayqa hatun como ser predicador, el cantar para Dios es un privilegio. Chaymi qam yupaychanayki. Sichu manapas kayman hamunki ni cantantichu kanki, pero chay Tayta Diospa ladunpi qam yupaychanki, Tayta Dios kusikun. Tayta Dios haminchawasun. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Alabay Diosninchikta. Así que ñuqanchik yachanchik, imaraykum wasiman hamunchik. Imaraykum Tayta Dios nin yanqata qamkuna chay costumbrewaq, mala costumbrewaq kawanchik. Mala costumbrekuna, wasillaypi, wasillaypi, wasillaypi. Manam valinchu chay. Wasiyqa, wasiypim kanqa huñunakuy, mañakuy, alabanza, wasiypim. Ñuqam uyarimusaq kaymanta, kaypim kachkan Taytanchik. Wasinchikpi a veces nin muyuchkan demoniokuna. Imanasqam muyuchkan demoniokuna? Huchaykirayku-ya. Piñallaña kasqaykirayku, demonio hamurun chaypi. Demonio, poder en Jesús. Chaymi wasinchikpipas kanan alabanza. Wasinchikpipas kanan allin kawsakuy, kusikuy. Tayta Diospa palabran mana faltananchu wasinchikpipas. Pero kaypiqa kan predicación, kaypiqa kan alabanza, salvación, liberación. Ima sumanmi Tayta Diospa wasinman chayamuy. Haykam alabankichik Tayta Diosninchikta. Ñuqanchik kanchik llaqtan ninmi, hinaspapas kanchik paypa ovejan. Michiqnin oveja. Ima sumaqmi chay? Michiqnin ovejan kanchik. Templonpa punkunta yaykuychik. Ñañaykuna, turaykuna, chay qamkuna uyarikamuqkuna, yaykumuychik ninmi templonman. Templonpa punkunta yaykuychik, graciasta hustin. Taytay kawsakuchkaniraq. Gracias taytay, qamman kachun gloria nispayki. Pationman yaykuychik, yupaychastin, graciasta huspa, sutinta hatunchaspa. Imaynataq sutinta hatunchanchik? Gloria a Dios taytay, gloria a Dios. Hatunmi kanki papallay. Chuyam kanki, chuya, chuya. Manam kanchi huk chuya, Tayta Dios hina chuya. Wawankunapas kananchik chuya. Chuyam kanki, chuyam kanki. Haykataq ninkichik Tayta Diosta chuyam kanki? Chuyam kanki. Saqra mana allinqa manam chuyachu. Llullam, sipikuqmi, mana allinmi. Payqa munan mana allinllata, mana allinllata, sipikuyllata, chiqnikuyllata, payqa munan sipiyllata, llullakuyllata, huchallata. Pero Tayta Diosninchikqa chuya. Allinllata munan llaqtanpa, uqariyta munan llaqtanta, salvayta munan runakunata. Pero runakuna wischupakun, runakuna chiqnikun. Pero huk punchawsi llapachallan runakuna tribunalman yaykunqa, tribunalman chayanqa, qunqurispa. Hatun uchukcha llapan. Pero ñuqanchikqa Cristonchikwanmi qawasun runakunata. Chaymi ñuqanchik kunan qunqarikunchik, kunan waqakunchik, kunan alabanchik, kunan peleanchik allin batallata. Pero runakuna mana chayta ruwanchu. Pero ñuqanchikqa manañam chaypi chaynakusun, sino Tayta Dios paywan kuska kasunchik. Haykam chayta munankichik? Chaymi chuyayanayki. Chaymi Tayta Diosman asuykunayki. Tayta Diospa, Tayta Diosqa ancha allinmi. Yachankichikchu ancha allin kasqanta? Ancha allin. Wiñaypaqmi kuyakuyninqa, wiñaypaqmi chiqap kayninqa. Kuyakuyninqa manam tukunchu, manam payqa qharichu. Amén. Payqa Diosmi. Runakunam kuyayki nin, chaymantaqa takata qawachinku. Amén, wakinkuna chiqnikunku, qhipallanpi millayta ruwanku. Pero Tayta Diospa kuyakuyninqa wiña wiñaypaqmi. Wiña wiñaypaqmi. Haykam alabankichik Tayta Dios. Ima sumaqmi. Aleluya. Leyikusunchik Colosenses libropi, amén. Aleluya. Colosenses librota, Nuevo Testamentota kichaykuy. Kaypim kachkanchik. Amén. Imata ñuqanchik ruwananchik. Imapaqmi Tayta Dios ñuqanchikta. Aleluya. Hayawanchik. Colosenses 3:16. Kaypim nin Diosninchik Bibliampi Cristopa yachachikuyninkunaya sunquykichikpi llimparichun. Imataq sunquykipi? Cristopa yachachikuynin kachun. Sunquykipi llimparispa. Allin yachaywanya sapakama yachachinakuspa kallpanchanakuychik. Tukuy sunquykichikwanya Diosman graciasta hustin takiychik. Uyariychik, takiychik. Bibliam nin himnokunata hinaspa espiritumanta kaq takikunata takiychik. Aleluya. Ima sumaqmi. Aleluya. Tukuy imata ruwaspapas utaq rimaspapas Señor Jesuspa sutinpiya ruwaychik. Chaykunataqa ruwaychik Cristuntakama Dios Taytaman graciasta huspa. Aleluya. Ñuqanchik takinanchik Tayta Diosman. Ñuqanchik kuya kuya kuyanakunanchik. Ninmi claruta. Allin yachaywan ñuqanchikpas yachachinanchik, kallpanchakunanchik. Chayta munan Tayta Diosninchik. Gloria a Jesús. Hinaspapas alabanzatam yachananchik. Alabanzatam yachananchik. Aleluya. Chaymi chaypaqmi huñunakunchik. Wasinchikpiqa manam chaykunata yachaypas kanmanchu. Tayta Diospa wasinpim yachay hamun sunqunchikman. Yachay Tayta Diosmanta, salvacionmanta, imayna kawsananmanta. Chaypaqmi Tayta Diospa wasin. Chaypaqmi, aleluya, ham yachanayki. Chaymi ham, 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 ham wasiykipi quedamuwaqchu. Wasiykipi quedaspaqa llakim chayamusunki, rabiam chayamusunki. Pero Tayta Diospa wasinman chayamuptiykiqa kusikuymi hamusunki, hawkayaymi hamusunki. Tayta Diospa presencianmi hamusunki. Aleluya, yachaymi hamusunki. Kay wasipim yachay hamun. Ima yachay? Tayta Diosmanta, qillqanmanta. Aleluya. Cristopa yachachikuyninkunata sunquykichikpi llimparichun, sunquykipim kanan. Chaymi wawakuna yacharun kay Bibliata, hinaspa paykuna nin, papay, manam chaynatachu nin Biblia. Qamqa llullakuchkanki, llullakuchkanki mamay. Bibliaqa nin ama llullakunachu nispa. Amén. Chay wawa escuela dominicalpi yacharun Tayta Diospa qillqanta. Chaymi qampas sunquykiman, umaykiman churanayki yachachikuyninkunata. Aleluya. Imapaq? Wakinniykiman yachachinaykipaq, correginaykipaq, allin kawsayman wawaykikuna yaykunanpaq, aylluykikuna yaykunanpaq. Kay Bibliam allin kawsayman yaykunapaq. Imanasqa mundo huchapi huchapi llakipi mana kasukuyta munankuchu kayta. Achkallañam wasillaypi, wasillaypi. Pero imaninmi Biblia? Wasillaykipi ninkichu? Mana. Wasillaykipi ninchu Tayta Dios Biblia? Mana. Ama wakinkuna hina kaychikchu, huñunakuychik. Huñunakuychik. Kimsallapas, hukllapas, chay ukupim kachkani ñuqa. Pero wasiypi, wasiypi, chaypim kan bendición, chaypim kan wiñay kawsay, wiñay kawsay, yachakuy, alabanza, amén, kuyanakuy, saludullapas, hawanaykukunchik ima sumaqmi, aw? Ima allinmi hawanaykukunchik, aw? Aleluya. Pero kay pandemia hamuruptin hawanakuyta atinchikchu. Amén. Poder en Jesús. Amén. Sichu karunman kay pandemia, munawaqchikchu kayta. Sasachakanman wasinchikpiqa llaki, llaki. Manam alabanzapas allinchu. Batalla más fuerte. Pero wasinman chayaykamunchik Tayta Diospa presencia. Suma suma hamun kay wasin. Payman kachun gloria, alabanza, ñañallaykuna, turallaykuna. Amén. Chaymi kay martes hamuqta qawasunchik imaynam Tayta Dios yachaykunata quwanchik. Kay wasinpi hayka munankichik chay. Amén. Imaynam, aleluya, kay Bibliapi willakamun. Amén. Imayna yachaykuna umanchikman chayamunamanta. Amén. Ñuqanchikkunan yachaykunchik wasinmanqa chayamunanchik Tayta Dios yupaychanapaq. Aleluya. Yachaykuna vidanchikman chayamunanpaq. Pero imaynataq hamunqa chaykunatam yachasunchik. Sayariykuychik ñañaykuna turaykuna. Graciasta quykusun taytanchikman. Aleluya ni Tayta Diosta papallay. Hari, gracias taytay wasiykiman chayamusqaymanta. Imaraykum hamapamuwanki papay wasiykiman. Hamnam ari yachaniraqchu allin yupaychayta. Yachaniraqchu allinta, aleluya, kamachikuyniykikumantapas mana yachanichu. Aleluya, pero kay wasiykipim yachasaq. Pampachaykuway ni, pampachaykuway papallay. Chuya espíritu hamuy vidayman. Papay kusikuy ñuqawan. Wasiykimanmi chayaykamullani papallay. Yanapanakuykiwan. Qammi yanapaykuwanki chayamunaypaq. Aleluya. Saminchaykuway, pampachaykuway. Millay kawsaypim kachkani, qam riqsinkim. Wawaykunapaqmi mañakuyki, nituykunapaq, nitaykunapaq, willkaykunapaq. Bendice, saminchay. Papallay, Diosllay, aleluya. Aleluya, Diosllay. Qamman kachun gloria. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Oh, santo, santo. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Cristo kaypim kachkanki. Cristo Taytallay Diosllay Kaypim kachkanki. Aleluya, nichaypi. Yupaychay, yupaychay, Tayta Diosta. Yanapaway, yanapaway, Tayta, yanapaway. Gloria kachun qamman. Gloria kachun qamman, Tayta. Chaymi ñuqa Yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Kuyasqaykita Cristo kaypim kachkanki Cristo kaypim kachkanki. Gracias, Taytaymi, gracias. Aleluya, aleluya, gracias. Gracias, ni Tayta Dios, papallay, Diosllay, gracias. Yupaychaykim, papay, yupaychayki. Sayariykusunchik hinaspanchik nisunchik Tayta Diosta. Kuyaykiman, chayaykamuni wasiykiman. Aleluya, aleluya, gracias. Saludanchikmi, amén. Aleluya, redes sociales ukumanta. Amén. Ñuqanchikta. Saludamuwan chaykam saludankichik despedikusunchik. Amén. Jueves kama a las 5 de las 6 de la tarde, 7 de la noche. Amén. Juevespi, aleluya, domingompi a las 5 de la tarde. Aleluya, Tayta Dios aminchachun, kay redes sociales ukumanta ñañaykuna. Hawaka uyarikamuqkuna kusikuywanmi paykuna uyarikamunku. Haykam kusikunkichik, despedikunchik. Amén, Tayta Dios aminchachun. Llapaykichikta Tayta Dios aminchasunkichik. Gloria kachkanraqchu, saludo. Amén. Aleluya. Amén. Kusikunchikmi ñañaykuna. Abancay llaqtamanta. Emilio Chagua, Tayta Dios aminchasunki. Turillay Emilio. Hinaspapas Huancavelica llaqtamanta kusikuychik. Marta Ponde, Willay Martita, ñam yachankiña. Hinaspayki comparte qam llapallan llaqta masinchikkunaman. Amén. Emilia Lizama también Huancavelicamanta. Kusikunchikmi, haykam kusikunkichik. Kusikunchikmi ñañaykuna, turaykuna. Amén. Kusikunchikmi achkallaman, llaqtakunamanmi chayachkanchik. Nacionkunaman chayachkanchik. Así huktawan. Amén. Tayta Dios aminchasunkichik. Tupananchikkama. Amén. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973 111 063 o visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga.